Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqnan aqyuif aqnyir nae yadzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer mya de. Aqyuif aqnyir-or, iqnan-aq, zawr-anr muiq-eu arnan tiqnan mae. Sanqpaq Yeqsur lafyaq pmr-ir tav bi taftaeq-awr shir-awr lmqbymr byov baf panq-awr, smq nan smq mir byanlar-euq nar, aqyawf jawrnan ngae nan, heu ngae nan, uqshawq paw ghofdaef lar-euq mae. Nar teumirnae iqnan-aq วันอีสเตอร์ laer tiqmyanr myanr dov taq-awr nae aqduimaf iqnan Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan laer yawbui bui ma lawr. Nar mirnae laqkhaq caer mya de. Aqyuif aqnyir haeq gar, aqnymr ngar tiq-aer haeq gardeur tiqpov caer aqyuif aqnyir de. Aqyuif aqnyir gar hawluf deuq tersar gaq muiqlar mya laf, maqngeur nar maqgaq lar nya laf laer narhaq hawr nae ngaq-anr tiqpov bof-anr khoflef naeq de. Aqjeq mirnae nar ngar gardeur haeq gar tae tsaq nyani, ngar taef-aer jawr nae janrluf le aqyuif aqnyir-awr. Ngar gardeur cuiv bisiq bigaq-eu jeq jav nya aqyuif aqnyir-awr. Aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, iqnan aqdir aqma nar ngaq-euq aryamq maqngeur-a. Aerlawr khawfni ngaq-anr aryamq heulof bifnaeq laf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Hawrjeq gardeur jawr-eu aqnyir maqlir laer, aqnyir saqlaqma maqlir laer kur-eu tiq ghaq jawr-a nar, aqyawf iqnan jawrsar maqdov nya laer aernae ngaq-anr janrdan naeqlaf sher laer sharlar nar teumirnae ngar aqyawf-euq aqdan janrdan ma de. Yawqjawr yawq nar aqyawf heu yamq lafkhoer yur-awr nae, aqyawf aqkaq-euq sanqbof maeq mae. Aqkaq khanqgmr-eu aqkaq-euq sanqbof maeq mae. Nar teumirnae iqnan aqyawf jawrsar maqdov nya laer aer nga laer ngar lar-euq ma. Nar garnae nar, dzar tiq ghaq saqlaqma niqniq, saqlaqma niqniq aqyawf heu yamq lafkhoer yur nae, naqliq shif lar nae yaef lar keuvni aqyawf ghaq biflar-euq mae. Aqgeu jeq-eu garkawv-anr biflar nga laer nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aryamq taqdov taq-awr nae aqyawf ghaq biflar-euq mae. Nar aqyawf heugar deuq-anr ghaq naq naq-awr nae, aqyawf-euq aqyuif aqnyir jawrgar dawqdae gha ler-aq nar teumirnae, aqyawf ngaq-anr janrdan laer aer-a. Iqnan zawr muiq-eu aryamq nya. Nar teumirnae iqnan ngar aryamq heulof-aer za-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir-awr, iqnymr tif-aq, haeq laer aer ma aqyuif aqnyir-awr. Iqnymr tif-aq ngar naqliq kof laf gui-awr nae, danqbae-awr nae, naqliq ghoeq laf-ar keuv, aqyuif aqnyir nae dzoer ma laer noeqtaq-euq. Aqyuif aqnyir-eu haeq laer, ardanqbae-euq kawv laer ya aer nga lawr. Maqngeur nar iqnymr tif aqduimaf ghaq yurgeuf-eu laer ghae-euq teugar teu-aq, nyiq kawv, nyiq kawv yurdov taq aqyuif aqnyir-awr. Aqgeu jeq nga laer nar, ardanqbae-euq kawv-aq, Kalizaq-euq armur naeq-aer gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, nar, nyiq kawv tiqkawv nar, Sanqpaq Yeqsur maqdawr mawf-eu khmqmaq laer taqdov taq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur maqdawr mawf-eu khmqmaq teu aqjox ghae lawr-euq nga laer aqdui ha hawgeuf-a ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav maqbi taftaeq ngae maqngeur nar, nishawq lof-aer binyaef laer ngae ngae nymrcif heu ngae yamq nga. Aqyawf guiqlanq shar-euq, aqyawf jov shar-euq nga laer nar, ghaenya nar khmqmaq teu ngaq-anr nae bidzer naeqlaf laer shar-euq mae. Aqduimaf khmqmaq khoer aqgeu jeq khmqmaq nga laer, Sanqpaq Yeqsur maqdawr mawf aqjeq mirnae maqdawr mawf nga laer aqduimaf heulof-aer dzawgeuf-a ma. Iqnan arpyar daqtaq-euq nar, aqyuif aqnyir naeq-aer nyiq lafguiq byanni jawr ma laer heulof-aer arpyar daqtaq ma. Nar, dawq ngaeq ghawqmyani ya ngaeq mirnae, ircuf khawfni laeqhmq taq-awr nae bijav ma aqyuif aqnyir de. Nar ircuf dawrdawr heulof-aer aqyuif aqnyir nae dzoer lar ma. Laqkhaq caer mya, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ya ngaeq mirnae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer heulof-aer taq aqyuif aqnyir-awr, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maqngeur nar sarkir kamq-eu mrtaer tae-awq laer, aryamq jeqkhaeq dovlar ngae khawfni coe laer aryamq khoer-anr yurgeuf-eu nae kawrkawr ma-aer ngae-awq laer, aqjeq mirnae aernar, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu aqmyan keuvni yadaef laer aqdui maqsiq nya laer, Sanqpaq Yeqsur jawrgar lekeuv-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi yawf ler ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur heulof narhaq nga, aqli-or, nawr mirtsaq khoertav jav ngae maqngeur nar mirtsaq khoertav jawr ngae, nawr aqgeu jeq mr-eq le-euq laer ngae tiqjawr, aqdui ha aqjox aernaeq ler nmr. Ngar aryamq jav gar nae teujeq maqya mr-a siq, khoerjeq maqya mr-a siq laer, heulof maqya noeq-eu gharduq aqdui ha iqnan aryamq jav ngae nae yamr taer taeq nga. Nar teumirnae, Aqda Miqyaer aqdui ha-anr Sanqpaq Yeqsur bifnaeq laf-awr nae, iqbax-anr nae bibuq-ir-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer kur nga teugar teu-aq. Aqdui ha iqbax-anr buq-ir nya-euq teugar teu, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav-anr, aqdui ha iqbax gharduq aqyawf kamq shir ler baqdanae aqdui ha tsawrshawr pyeuflar-awr nae, iqbax nae buq ler nya nga. Aqdui ha-euq saflar paw nar, aqdui ha mawrdo teu-aq, shiqshaq lafkhoer jawrluf-ur nae, iqbax-euq lafkhoer yashir lawr khawf, aqdui ha-euq saflar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur lof-aer durlarni, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yajawr-ir mae laer, yaerbof lafkhoer dawqma sarjax dzaqtaq-eu armyav dawq dzaqtaq maqsiq, khoer nuikhanr shirlar paq ghae jeq mae. Aqdui ha-euq shiqshaq teu khawfni, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aerdawq narhaq-awr nae cantae nar, yawshawr saflar aqdui ha-anr nanr nae lafshawr naeqlaf mae de. Nar teumirnae, aqdui ha shiqshaq-eu lafkhoer yadaef lawr khawfni maqngeur nar, shiqshaq gardeur aqdui ha mawrdo shiqshaq teu hmq-anr yadaef daef-ir yajawr lawr khawf, yawshawr saflar aqdui ha-anr sheuqghae nar, nanr nae aqdui ha-euq zaqsiq nuisiq nuinoeq nuidur nuilov-anr lafshawr naeqlaf mirnae, aqdui ha mawrdo khawfni jawrsar dovlar-awr, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae khawfni, teunav nar maqya shaq de. Nar teumirnae aqyuif aqnyir heulof-aer ghaq bif ma. Aqyuif aqnyir-awr haeq gardeur-anr maqanr ler-eu minav-aer, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae zaqlanr deuq-anr guiqlanq shar-eu dawq maqngeur nar, guiqlanq shar-eu aqjox yashar la laer maeqnaeq-eu khoer, aqduimaf tiqkawv lof-aer haw-ir ma. Heugar haw-ir teu-aq, dawqcar janrdov taq nar, dawqcar janrdov haq-eu, dawqcar narhaq-eu, dawqcar narhaq lof-awq dur nga lawr. Aerlar-awr khawf, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur nae zaqlanr deuq-anr maeqnaeq-eu lof-aer, aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq shar kar-eu laer heulof kurcawq ma. Maqmr maqshar-eu minav nae lawr, aqyuif aqnyir-awq, aqduimaf guiqlanq tiqkawv lof shar ma laer nar, zanqler par-aer tiqjeq jav-eu mae teu ghawqni, aqjeq nga laer aernar, zaqlanr teu Sanqpaq Yeqsur aqyawf khavjeq-aer mrmr-aer tsawrhaq nar gar khawfni lavsav taq-awr, shir-eu gar khawfni bi ghofdaef lar-eu. Aerlawr khawf, aqyawf ha heulof-aer mawr-euq lawr khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr shir-eu gar nae bi ghofdaef lar-eu khoer maeqnaeq laf sher. Maqngeur nar, nar-eu gar nae lavtaq-eu khoer maeqnaeq laf sher laer, zaqlanr deuq maqshar. Aqjeq mirnae maqshar-euq nga laer sharnoeq par ghae-a. Aqgeu jeq shar-euq nga laer aernar, guiqlanq shar-eu maeqnaeq laf sher laer heulof shar-euq mae. Nar, zaqlanr deuq dzawgeuf nga. Aqgeu jeq dzawgeuf nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf khavjeq-aer mr-euq khoer-aq, tsawrhaq shir-eu gar nae bi ghofdaef lar-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar-euq mirnae baoq anr-eu nga laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqjeq tiqjeq janr-ir ngae, jeqter guiqlanq shar nae taef janr-ir mirnae, khoerngae tiqjawr zaqlanr deuq hawgeuf-eu nae Sanqpaq Yeqsur-anr shar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur laer, ngamaf-anr guiqlanq shar maeqnaeq laf sher laer, ngamaf-awq guiqlanq shar mawf mir-a laer, shar nya mawf mir-a laer, iqnan aqdui ha khawfni guiqlanq shar nya-eu nuima ya anr nga. Guiqlanq shar-euq teu baqdanae aqyawf jeq navluf mr-awr shar nya nga. Nar teumirnae nymrcif heu yamq lafkhoer maqmr maqshar-eu minav nae aqdui ha tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-euq dawq, zaqlanr deuq-anr maeqnaeq-eu dawq khoer tiqkawv lof-aer narhaq-ir ma. Guiqlanq tiqkawv lof-aer shar kar-euq laer kurcawq ma. Aqmeq. Aqmeq ma de. Uvlanr-eu jeq hawr-eu Baoq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf Aqda Miqyaer-euq taef mae de. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr Aqda Miqyaer-anr toeqmaeq naeq-awr, Yawshawr Saflar aqdui ha-anr Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv bi ghovshaw ni aqdui ha-anr maeqnaeq tsovnaeq luf-eu mae, sheuqghae luf-eu mae. Nar teumirnae laqkhaq caer mya. Aqyuif aqnyir haeq gar nymr anrlar-euq deuq-anr haeq lof-aer bisiq bigaq ma. Nymrcif-aq aqdui ha ghaq yurgeuf laer ghae-a nyiq kawv yurgeuf ma de. Ardeuq bae-euq kawv-aq, Kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer aer-euq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma nar, nyiq kawv tiqkawv nar, Yeqsur maqdawr mawf-eu khmqmaq laer garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma. Aqyuif aqnyir-or, Kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer ngae tiqjawr, aqdui ha Kalizaq armur-anr maqgawf nar aqjox ghae nga, Kalizaq armur gawf nar aqjox ghae nga laer aqdui ha dzawgeuf kar-euq. Heugar nae nar, Yeqsur maqdawr mawf-eu khmqmaq, Yeqsur maqdawr mawf-eu khmqmaq aqjox gar aer-a teu laer, Yeqsur maqdawr mawf-eu khmqmaq laer aer-eu nar, aqyawf binyaef mir-eu laer ghae ngae, aqyawf binyaef-eu laer ghae ngae, uqcif paw aqyawf Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, ghaenya-eu nar khmqmaq teu hmq ngaq nae bi dzeur naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur nae shar-euq dawq teu dawq-anr yur nae ngaq dawq dzawgeuf-eu yurdov taq ma. Nar teumirnae heukawv keuv dzawgeuf ma. Aqyuif aqnyir ngaq nae nymrcif-aq, naqliq ghoeq laf-anr keuv dzawgeuf ma de. Nar teumirnae aqyuif aqnyir haeq gar deuq-anr aryamq heulof-aer yur-awr nae Miqyaer-euq dawq narhaq lar teugar teu-aq muiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir haeq lof-aer aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aqyawf วันศุกร์ ngae nan binyaef nga, binyaef-aer nae วันเสาร์ ngae nan, วันศุกร์ ngae nan bi taftaeq nga. Bi taftaeq-aer nae วันศุกร์ ngae nan shir ngaq nar, shir nae วันศุกร์ ngae nan bafpanq-anr nae วันเสาร์ ngae nan tiqnan jav nga. วันเสาร์ ngae nan nar aqgeujeq arnan nga nar, khof nan arnan nar, Heqbyaer tsawrhaq maqngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq jawrnan nga aqyuif aqnyir. Nar khoerngae nan-aq, tsawrhaqzaq maqngeur nar tsawrshir gardeuq-anr lafyaq khoertav maqbi jav hmq-a laer aernae, maqshir ni jawr-euq deuq nar, aqkuir hawr nae aqlaf shaqyoeq khoer dae khaeq ler nga. Nar khoerngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur jawrgar lekeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur-aq shirdzeur taq nga aqyuif aqnyir. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq shaqyoeq shaqlaf maqya dae khaeq-a laer aertaq. Nar teumirnae jaceuq-eu sanqbof-anr boftaq-euq khoer byanlar laer aertaq. Nar teumirnae, วันศุกร์ ngae nan, ngaq nan ngae nan bafpanq-anr nae, khof nan ngae nan tiqnan jav-awr nae, shif nan ngae nan, aqdui ha iqnan jawrnan laer sawr ma lawr. Teu ngae nan aqyawf ghofdaef lar ngaq ghovshaw yawnar nawq-anr. Nar teumir iqnan วันที่ 14 ngae nan วันอีสเตอร์ laer aernae Yeqsur ghofdaef lar arnan laer taqdov taq-awr nae yawbui bui ma. Nar teumirnae aqyuif aqnyir haeq ngar Jarlif tiqdeuv gui mawf mya. Teugar kawv-anr tafler-awr nae Jarlif teudeuv haeq laer taq, ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeqtaq, hawjeq Gawrliqtu meuq-eu jawr-eu Kalizaq armur deuq-anr heulof-aer naeq ngaq yawq. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3 nae deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer taq nga. Ngaq nae za-awr nawmaf-anr maeqnaeq-eu yawbae jeq-aq, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Kali aqdui-euq iqbax-euq gharduq shirdan-awr, aqyawf-euq mawrdo bi bafpanq-eu mae. Khoernar, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer smq nan keuvlar nar, ghofdaef lar-euq mae laer aertaq mae. Nar, aqnymr ngar taipaw nae tiqpov par gui naeq ma. Taipaw nae aqjox aertaq ngaq laer nar, 1 โครินธ์ บทที่ 15 ข้อ 3 ถึงข้อ 4 heulof-aer taq ngaq. เพราะว่าข้าพเจ้าได้มอบเรื่องสำคัญที่สุดที่ได้รับมานั้นแก่พวกท่าน คือพระคริสต์ได้วายพระชนม์เพราะบาปของเรา ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ และทรงถูกชุบ Iqbax sharpyaeq ma, และทรงถูกฝังไว้ แล้ววันที่สาม พระองค์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ laer taq nga. Nar teumirnae, heugar heu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav bi taftaeq-awr shir-awr nae, bafpanq-awr smq nan smq mir byanlar-awr nae ghofdaef lar-euq teugar teu-aq, maqyaer maryaer-aer pyeuflar-euq jeq maqngeur nga. Morseq nae ngaeqdan taq-euq maqngeur nar, jaceuq sanqbof-anr aertaq-euq maqngeur nar, yaerbof yawoer-anr aertaq-euq, Irsaqyar sanqbof-anr aertaq-euq, khoer byanlar-euq jeq pyeuf-eu nga. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir-anr heulof-aer bisiq mawf mya. Iqnan aqdui ha Sanqpaq Yeqsur Sanqpaq Yeqsur-anr aqdui ha-euq Sanqpaq, aqdui ha-euq ghoeqduq maqngeur nar, aqdui ha laqkhaq caerduq laer aernya nga lawr. Sanqpaq Yeqsur teu aqyawf mirtsaq khoertav shiqshaq pi-awr nae daefle nae, daefle-awr nae, aqyawf lafyamq khoertav maqkamq shirler-eu nmr, aqdui ha-euq iqbax maqbuq-ir nya. Khoertaef-aer maqjaer siq aqyuif nyir-awr. Aqyawf lafyamq khoertav kamq shirler-awr nae, shirdzeur-awr nae, lmqbymr bafpanq-ir-awr nae, smq nan byanlar ngae maqghof daeflar nmr, aqdui ha iqbax lafkhoer jawrluf-a siq. Aqdui ha-euq noeqtmq duq maqngeur-a siq. Teumirnae aqdui ha iqnan laqkhaq caerlar paq-aer ghae-aq, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar mae. Aqdir aqmar ghofdaef lar mae. Jaqmyawf maershuir maqpar ngeur mae. Aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv tiqkawv pyeuf-eu mae. Aqyuif nyir-or, heugar deuq-anr garkawv teu-anr aqcawq lavpyav mawf-eu, lavcawv mawf-eu, lavdzae mawf-eu, mirtsaq khoertav nae gaq uiq-awr nae aqcawq sharpov luf-eu ghawqmyani jawr-a. Zaqsiq tsawrganr anr nae mr duidui-awr nae kawv pyav mawf-eu, yaerbof lafkhoer aertaq teu-aq, jaqmyawf-a maershuir-a laer aqyawfmaf heulof-aer lavpyeuf-awr nae maqbi jan ni bi byaerdzae mawf-eu ghawqmyani jawr-a. Aerlawq khawf aqyawfmaf tiq hmq-anr gar shirler nga aqyuif nyir-awr. Yawkhav pov nar yawkhav aqdir aqmar pyeuf-eu jeq mawrlar. Aqjeq mirnae nga laer aernar, yaerbof taq aqdir aqmar pyeuf-eu jeq ngaeqtaq-eu taef maqngeur. Maeqhu paw pyeuflar-eu jeq khawfni ngaeqdan taq-awr nae, aqdir aqmar pyeuflar luf mirnae aqyawfmaf teu hmq-anr, teu hmq nae shirkhaq le nga, teu hmq nae gasaef le nga, teu hmq nae aqyawfmaf maqleur nya nga aqyuif nyir-awr. Teu hmq nae aqyawfmaf yaerbof teugar teu-aq jaqmyawf nga laer maqaer nya nga. Teumirnae aqdui ha-euq Miqyaer nae bifnaeq laf-euq dawq, Miqyaer-euq dawq maqngeur nar, Miqyaer-euq yaerbof aer teugar taq huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq pyeuf nga aqyuif nyir-awr. Heumirnae aqdui ha nuikhanr shir-awq laer aernaeq mawf nya. Aqyuif nyir-awr, haeq gar deuq aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma aqyuif nyir-awr. Ghaq yurgeuf-eu teu-aq aqgeu jeq garkawv nga laer aernar, uqshoe aer-euq lof-aer Kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer. Nawr Kalizaq ma laq? Nawr Kalizaq nar, nawr Kalizaq-anr gawfluf ma laq? Kalizaq-anr gawf-eu laer aer teu-aq, Kalizaq-anr keuqler-eu. Kalizaq-anr keuqler aer teugar teu-aq, aqjox nga aqyuif nyir-eu. Yawqha haeq ghovshaw nyani ngar heulof-aer yawf-awq laer aernaeq ma. Yawqha paeqzaq, tiqpaeqzaq gar nae ghawqmya ghaq jawr nya mya lawr. Ardov aqnyir, aryuif maqngeur nar khawfni maernmr laer ghawqmya aqda aqma laer jawr mya lawr. Aerlawq khawf, tiqpov navnav yawqha paeqzaq nga laer-aq, yawqha paeqzaq nae maqkeuq larni jawr nya nga tiq ghaq nav. Khoer-aq, mrdzaq khawf dawr khawfni aqyawf taef mrdzaq khawf dawr-ir, pyurshuir za khawfni yawqha paeqzaq-anr khawf maqnoeq keuv, yawqha mawrdo taef sharnoeq, yawqha pyur jav nar-awq ni yawqha-euq gharduq taef sharnoeq, maqngeur nar khawfni yawqha paeqzaq nae maqtaf ni, yawqha taef byawq-a tser-a, yawqha garkawv taef sharnoeq sharnoeq jawr-eu tiqdeuq jawr-a. Aqdui ha Kalizaq armur-anr maqgawf ler, maqkeuq ler, maqtaf ler-euq nar, aqdui ha khawfni tsawrhaq khoerghaq lof dur ma. Tiqpaeqzaq gar nae, tiqpaeqzaq gar nae yawqha paeqzaq-anr maqcawba-eu, yawqha paeqzaq-anr maqtaf ler-eu, yawqha paeqzaq-anr maqshar ghoe le-eu, maqghoe mr-eu haeq laer-eu gar aermawf mae. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq pyeuflar dzeur-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-euq nar, aqdui ha Sanqpaq Miqyaer-euq zawqjir-anr anrlar-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo arsaer pyeuflar-awr nae, aqdui ha tiqsiq tiqshaq pyeuflar dzeur-euq ma. Gardeuv yaerbof tiqdeuv par gui ma. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 19 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khoermirnae nawmaf yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq hawr-eu mirtsaq, iqbax sharpyaeq ma, yawshuif guipov ma. Khoermirnae nawmaf yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq hawr-eu maqsiq maqsur-eu tsawrhaq maqpar ngeur-eu mae. Tsawrshawr deuq naeq-aer mirkhanq tiqkhanq-eu tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq nymrkhanq-eu zaq pyeuflar-euq mae laer taq. Teumirnae aqdui Kalizaq nar tiqpaeqzaq taef ma de. Aqyawf nymr ngar nymr guiqlanq nymr nymr laer tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan Aqda Miqyaer-or, nawq nae Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae ngamaf-anr kakhof naeqlaf-awr nae, Aqda-or hae, nawq-euq zaq bipyeuf lar-euq mir-a. Aqdir aqmar nar nawr-aq, ngamaf-anr bae-euq ghaq mae. Nar ngamaf khawfni nawmaf-eu, ngamaf khawfni nawq-euq zaq ma. Aqda Miqyaer-or hae, Aqdaq-anr nae erbav iqbax mr baqdanae nawq-anr nae kaq-ir-awr, Aqda naeq-aer kaq-ir-awr nae Aqda jawr paw mawf larni shaq ma. Aerlawkhawf iqnan Sanqpaq Yeqsur bifnaeq lef-awr nae, aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-awr nae smq nan smq mir bi bafpanq-awr nae ghofdaef lar-euq baqdanae, iqnan ngamaf tsawrshawr pyeuflar-awr nae, ngamaf-euq gharduq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav-anr pidzae-euq mirnae, iqnan ngamaf nawq-euq zaq laer pyeuf khof-ar ma. Nar teumirnae ngamaf maqsiq maqsur-eu tsawrhaq maqpar ngeur ma. Iqnan nawq-euq maeqshi nawq-anr Aqda-or laer kurlar-euq ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or hae, ngamaf tiq maernmr tiqpyaq zaq teu aqjox-aer yagawf, aqjox-aer yabymr, aqjox-aer yataf nga laer iqnan ya dzawgeuf ngae tiqjawr, muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar nawr ngamaf-anr sheuqghae lawq laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-anr, teumirnae aqdui ha tiqpaeq zaq pyeuflar shaw-awr nae, yagawf yataf yabymr ma. Tiqkawv lof-aer yajawr taf ma. Aqyuif aqnyir-anr hae, ngar heulof-aer nymr nymr laer garkawv tiqkawv ja mawf nae, jawrnan ngae nan, iqnan nga lawr, iqnan jawrnan ngae nan teu aqjox muiq nga laer. Aqyuif aqnyir-or hae laer sar sawr haw. Iqnan-aq Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan mae. Muiqdzaeq dzaeq-eu tiqnan mae. Iqnan-aq aqdui ha-euq Aqda Miqyaer shir-eu jeq-anr ghaqler-euq nga laer aqdui ha-anr sarkir kamq naeqlaf-eu tiqnan mae. Iqnan-aq Sanqpaq Miqyaer aqdui ha-anr noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-eu arnan tiqnan nga laer mawrlar-eu mae. Khoertaef maqngeur, iqnan aqdui ha Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae, arhu Kalizaq pyeuf baebae lar-eu deuq aqyawfmaf heunan tiqkawv lof-aer uiqler bymrler ma laer noeqtsaev-awr nae aqyawfmaf guiqlanq shar-euq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf khoergar nae mrcaw luf-awr nae iqnan aqdui ha guiqlanq sharluf ma. Guiqlanq sharluf ngae tiqjawr, guiqlanq shar tafler-eu aqjox muiq la laer nar heulof muiq mae aqyuif aqnyir-anr. Nawmaf Tormav laer kur-eu ghaq-anr siqnya taef-a. Tormav ghaqkhaer 12 ghaq-anr keuq mae. Maqngeur nar khawfni Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cantae-euq tiq ghaq mae. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer jawrhaw-euq tsawrhaq tiq ghaq mae. Aerlawr khawf, yaerbof lafkhoer heulof-aer boftaq aqyuif aqnyir-anr. Tsawrhaq maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur jan-anr deuq maqngeur nar zaqlanr deuq jawrnan ngae nan uiqler taq-awr jawr ngae, Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar nae aqyawfmaf jawrgar oe-euq mae laer taq. Aqyuif aqnyir-anr, jawrnan ngae nan nga de Sanqpaq Yeqsur yamawr-euq nar teumirnae, nawr jawrnan ngae nan irkanr jawr nae maqngeur nar, yawqgar yawqjawr-euq nar, Sanqpaq Yeqsur maqpar yamawr mir-a. Jawrnan ngae nan le-euq deuq-aq Sanqpaq Yeqsur yamawr nae, jawrnan ngae nan maqle-eu deuq-aq Sanqpaq Yeqsur maqya mawr ngaq laer byacaevni mawrlar nga aqyuif aqnyir-anr. Aqjox mawrlar nga laer nar, yaerbof lafkhoer heulof boftaq. Aerkhawf Tormav laer kur-eu zaqdzmq laer, zaqdzmq laer kur-eu Tormav khoerghaq zaqlanr khoerdeuq nae maqjawr-a laer. Khoerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur aqyawf jawrnan ngae nan aqyawf zaqlanr deuq uiqler taq nae guiqlanq sharshar jawr ngae, jawrnan ngae nan aqyawf bimawr le nga. Bimawr le ngae tiqjawr zaqlanr deuq dawqtawvluf mawr nga. Aerlawr Tormav aqyawf guiqlanq maqshar ler ngaq laer mawrlar nga aqyuif aqnyir-anr. Aqyawf-aq garsiv ngae nan uqduq tanqnymr maqle ngaq laer, maqgawf maqbymr ler ngaq laer, Kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq maqpyeuf ngaq laer mawrlar nga aqyuif aqnyir-anr. Khoerngae tiqjawr jawrnan nan dzeur-ir nar, zaqlanr deuq aqyawf aernaeq nga, Tormav-or laer, ngamaf haeq guiqlanq sharshar jawr ngae, Sanqpaq Yeqsur ngamaf jawr-eu maeqshi oe nae ngamaf yamawr-iq de laer ngae tiqjawr, Tormav maqjan-aq laer aertaq. Tormav maqjan-aq jer. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar laer maqjan-aq jer. Nar, zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur yamawr-a laer aerkhawf maqjan-aq jer. Aqyawf jov-aer nga laer nar, ngar maqjan, maqjan laer mae. Ngar Sanqpaq Yeqsur aqyawf ngaq jawr maeqshi jawrle khawfni, aqyawf-anr smrsaeq nae taf-eu marbi khoer-anr ngaq lafnoer nae maqheuv haw nar, ngar maqjan. Tormav aqyawf garsiv ngae nan maqngeur nar, jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr maqle mirnae aqyawf Sanqpaq Yeqsur maqya mawr-aq. Khoerngae mirnae aqyawf maqjan-aq. Nar, arcuiv maqgar nga siq, dzar tiqjaw byanlar ngae, zaqlanr deuq jawrnan nan keuvlar ngae, uiqler nae guiqlanq sharshar jawr ngae, Sanqpaq Yeqsur par oe nga aqyuif aqnyir-anr, par oe nae, khoerngae nan-aq Tormav guiqlanq sharler-euq nga. Guiqlanq tiq huiq-aer Tormav guiqlanq sharler nga. Khoerngae tiqjawr Tormav khawfni Sanqpaq Yeqsur yamawr nga. Yamawr ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur heulof-aer nae, Tormav-or laer haeq nawr ngaq-anr yamawr khawf, heugar maqya huiq haw nar maqjan laer aer mae, haeq gar huiq haw lar-awq laer aernaeq nga. Khoerngae tiqjawr, or, ngaq-euq Sanqpaq, ngaq-euq Kali laer aer nga. Khoerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur aqyawf heulof-aer mae, Nawr-aq ngaq-anr mawr-euq mirnae jan nga laer. Ngaq-anr maqmawr-eu khawf jan-eu tsawrhaq taq, nawq-anr navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq mae laer aertaq. Nar teumirnae aqdui guiqlanq par huiqdzaeq nga tiqdzerdzaq aernar, nar heugar hawngae aqyuif aqnyir-or, jawrnan ngae nan aqjox muiq nga laer aernar, tiq, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan pyeuf-awr, nyiq, jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur yamawr-euq arnan pyeuf nga. Guiqlanq shar ngae Sanqpaq Yeqsur yamawr nga. Garsiv ngae nan tiqgar uiqler nae nuima tiqsiq-anr gu-awr nae, Kalizaq tiqkawv lof-aer gawfler bymler uiqler ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-euq mirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo panmaeq naeq nga aqyuif aqnyir. Nar teumirnae Tormav lof-aer guiqlanq maqshar ni jawr-euq nar, Sanqpaq Yeqsur maqya mawr nga de. Guiqdui tanqnymr maqle ni jawr-euq nar, Sanqpaq Yeqsur maqya mawr nga de. Aerlawr khawf, Tormav guiqlanq tiq huiq-aer aqyawf nyiq jawr tiqjawr-aq, aqyawf le-euq mirnae yamawr nga. Teumirnae heulof-aer kurcawq ma. Kalizaq aqgeu ghaq maqkaq, uqduq tanqnymr maqler ni tiqjawr nyiq jawr kaq-ir nar, kawqkawv ma le-awq. Kawqkawv ma le-awq. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr dawqluf mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr panmaeq naeq mawf mae. Aerlawr khawf, nawr Sanqpaq Yeqsur maqpov ler nar, Sanqpaq Yeqsur khawfni nawq-anr maqpanmaeq naeq nya laer ghae nga. Aqyuif aqnyir-or, haeq laer aertaq, kakhof-eu jeq zadzeur-euq maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq aqlaf-anr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq aqlaf-anr nae aqdui ha-anr tiqghaq-iq maqluv dov nya laer aertaq. Sanqpaq Yeqsur-aq tiqghaq nae maqbi luv dov laer. Aerlawr khawf, aqdui ha yawqhar yawqha Sanqpaq Yeqsur aqlaf-anr nae candov nya nga. Aqjeq mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bi tsergeuf nyani aqdui ha-anr baenaeq taq nga. Nar teumirnae, aqcawq tiqghaq-iq maqyur dov nya, maqluv dov nya lawr khawfni, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi nae maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur aqlaf-anr nae candov nya nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae maqyanr nar, maqaer nya nga laer heulof mawrlar nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae iqnan aqdui ha-anr ghaq heulof bif ma. Kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer, Kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq maqpyeuf nar, aqdui ha Kalizaq ma laer aerkhawfni, Kalizaq lof maqdur nga laer heulof-aer ghaq bifnaeq ma aqyuif aqnyir-or. Aer gardeuq-anr narhaq dawq-anr ir-anr ma aqyuif aqnyir-or. Aqjeq ghae-euq uqduq tanqnymr-anr ir-awr Kalizaq armur-anr gawf-eu tsaqlar. Aqjeq ghae-euq uqduq tanqnymr-anr ir-awr Kalizaq armur-anr gawf-eu tsaqlar laer, aqdui ha mawrdo aqdui ha tiqpov narhaq sher aqyuif aqnyir-or. Teugar teu hmq-anr nae narhaq dawq teu hmq-anr nae, aqdui ha iqnan ngaq dawq dzawgeuf lar ma, maqngeur nar ngaq jeq dzawgeuf lar ma aqyuif aqnyir-or. Ardanqbae-euq jeq aqgeu jeq nga laer aernar, aqdui aqdir Kalizaq nga laer bisiq lar-eu gharduq, nawr Kalizaq nar, nawr uqduq tanqnymr yale-euq mae. Yagawf yabymr ya uiqler-eu mae. Khoer-aq, nawr maqngaeq khawfni, nawr uqduq tanqnymr le gar nae siqlar-eu mae. Nawr-aq aqdir Kalizaq nga laer. Teu-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq khawfni aertaq-euq mae. Aqjox aertaq nga laer aernar, Yorhaq deuvma 13 deuvzaq 35 lafkhoer heulof-aer taq, nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer yasiq taef-a laer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer taq-euq mae. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer-euq baqdanae nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer yasiq taef-a laer, aqcawq yasiq taef-a laer, tiq ghaq tirghaq gaq-eu laer aer teugar teu, aqdui ha maqgawf maqbymr ler maquiq ler gar laer aqjox gaqnya nmr. Aqdui ha tiq ghaq tirghaq gaq nga laer aqjox siqlar nmr, maqgawf maqbymr ler gar. Uqsoer aer lof-aer tiqpaeq zaq lafkhoer ngaq maernmr jawrgar nae tiq ghaq aqyawf yawf jawr-ir-awr nae, pyurshuir myawqganq armyav pov za khawfni, yawqha-euq zawqjir maqshar noeq ni maqnoeq keuvni, byawq khawfni yawqha tiq ghaq taer byawq. Aqjeq janr-euq yawqha tiq ghaq taer janr janr can-euq nar, khoer-aq, yawqha-euq zawqjir-anr gaq nga laer maqmawr lar. Heulof durni aqdui ha khawfni heulof mae. Kalizaq armur-anr maqgawf maqbymr ler-euq nar, aqdui ha kalizaq khawfni armyanr taef-aer pi le can-euq gar, can-euq nga laer mawrlar-eu mae. Kalizaq armur naeq-aer yagawf yabymr ler-awr nae, kalizaq armur naeq-aer yacawq tafler-eu mae. Aqdui ha kalizaq zanrsanrkhof maqngeur. Aqdui ha kalizaq-aq cawqcawq taf-eu zanr tiq zanr jav taef ma. Cawqcawq taf-eu gharduq taef ma. Aqjeq mirnae nga, aqdui ha yawqghaq navluf teu Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-euq arsaer pyeuf-a laer taq-eu. Teumirnae nawr nae ngar maqbymr ler nar, arsaer khoer maqkuf-eu gardur mae. Aqdui ha yawqghaq navluf gmr ler-awr bymr ler-awr gawf ler-euq nar, arsaer khoer byanlar-euq gar, kuflar-euq gar durler shawq mae. Teumirnae nawr kalizaq armur-anr maqbymr ler-euq nar, nawr kalizaq ma laer aer-awq ni, kalizaq maqngeur nga, armyanr taef-aer piluf nga laer siqlar-euq mae. Nawr aqgeu tu aqgeu mirkhanq-anr aqgeu deuq jawr-ir khawfni, nawr uqduq tanqnymr-anr sharpov nya-eu mae. Khoergar nawr jawr dawqpae khoer-aq, aqjox khawfni uqduq tanqnymr jav-euq mae. Maqjav nar khawfni, nawq-euq lof dur-eu, nawq-euq lof-aer kalizaq pyeuf-eu jawr taef-euq gardeuq, nawr kur uiq-awq. Aqdui ha tiq yamq taqdov-awr nae guiqlanq shar ma laer, nawr narhaq haw kalizaq aqsur-aq jawrle laer haeq teu mae. Nawq-anr garma panmaeq naeq-eu Miqyaer, khoergar nawr kalizaq armur bae nya taef-a. Teumirnae aqdui ha kalizaq armur-anr aqjeq mirnae yagawf ler nga laer aernar, aqdui aqdir kalizaq nga laer yabi siqlar-euq gharduq, yagawf yabymr ler-eu mae. Nar, Jarlif dzar tiqdeuv aertaq-euq, yaerbof dzar tiqdeuv aertaq-euq, Yorhaq deuvma 17 deuvzaq 21 lafkhoer lof taq nga. Nawq nae ngaq-anr khaerghae lef-eu nga laer mirtsaqzaq janlarni, Aqda-or, nawr ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar nawq-euq lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqyawfmaf dawqtawvluf nuima tiqsiq taef-aer taqnya ni, aqyawfmaf arnyaf-euq lafkhoer bijawr-awq laer, teu-aq Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq shardawq laer aertaq nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqjox aertaq nga laer nar, Aqda Miqyaer naeq-aer aqyawf tiqsiq tiqshaq taf-awr nae tiqkawv lof gawf-eu lof-aer, nawr ngaq-anr khaerghae lef-eu lof-aer ngar khawfni ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr tov khaerghae ma laer. Teumirnae aqyawfmaf khawfni arnyaf dazaq tiqkawv lof-aer tiqsiq tiqshaq taf lof-aer aqyawfmaf khawfni nuima tiqsiq taef-aer gawfler bymrler nyani, nawr aqyawfmaf-anr bijawr-awq laer heulof-aer sharnaeq nga. Khoer-aq, aqduimaf-anr aer mae, tiqkawv lof-aer bigawf bibymr ler ni. Aqyuif aqnyir-or, bigawf bibymr ler laer aer-eu teugar teu-aq, Miqyaer nuima tsaq duidui-eu tiqjeq pyeuf mae. Miqyaer nuima tsaq duidui-euq aqdui ha tiq ghaq taef-aer maqbi jawr ma. Ngar heulof-aer aernaeq nya. Miqyaer aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq-eu laer aer teugar teu-aq, Kalizaq armur-anr ghoe nae bifnaeq taef mae. Kalizaq armur-anr maqghoe ni-aq, tiqjeq maqbifnaeq aqdui ha. Aqjeq mirnae heulof ghae nga laer nar, nawr Kalizaq armur-anr maqghoe ni guiqlanq za-euq nar, nawr nuima huiq-ir shaw. Nuima huiq-ir shaw-awr nae, haeq ngar tiq ghaq maqghoe-awq ni, ngar Miqyaer guiqlanq shar nae, ngar guiqlanq shar mi nya ma laer. Khoerngae tiqjawr, nawr nuima huiqlar-awr nae, tiq ghaq-ir maqghoe ni pyeuf-ir-a. Khoerlof pyeuflar shaw nar, nawr Kalizaq armur naeq-aer maqtaf le-a. Teumirnae Miqyaer aqdui ha-anr tiq ghaq tirghaq bi ghoergaq-eu, tiq ghaq tirghaq bi cawba-eu laer, aqdui ha Kalizaq armur-anr yagawf ler mae. Khoerngae tiqjawr aqdui ha guiqlanq za mae. Nar, nyiq jeq tiqjeq, aqjeq ghae-euq uqduq tanqnymr-anr ir-awr Kalizaq armur-anr yagawf ler-eu tsaqlaq laer aernar, aqcawq naeq-aer daeftaf jawrtaf nyalarni dzawduq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, tsawrhaqzaq teu aqcawq naeq-aer maqjawr taf nyani, aqcawq naeq-aer maqgawf nyani, aqcawq naeq-aer maqkuiq ler nyani shaq teugar teu-aq, Kalizaq armur-anr maqkuiq ler-euq mirnae tiqjeq nga laer mawrlar-eu mae. Aqjox nga, heulof ngaeq mae, mirtsaqzaq nar, aqyawf ha khawfni ngar tiqjeq maqbi dzaq naeqlaf gar ngar aqjeq janr bidzaq-eu. Ngar ngaq-euq ngar dzaq nae aqcawq-anr maqbi dzaq khawfni, ngar aqjeq laeq-eu, ngar pov ngar dzaq-eu, ngar aqcawq-anr tiqjeq maqkhoeq dzaq-ir gar, ngar aqcawq-anr tiqjeq maqshar dzaq-ir gar laer heulof ngaeq mae. Aqcawq-anr tiqjeq maqtaf laer aermawf mae. Heulof ngaeq mae. Nar teumirnae Aqcawq nae maqkeuq ler nya mae. Yawqha nuima maqtsaqler nya-euq nar, yawqha nuima maqtsaqler-euq nar, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu, aqcawq-anr dawqdoer ngaeq-eu, teughaq maqmuiq nga, khoerghaq khoerghae nga, khoerghae nga, khoerghae nga laer, yawqha mawrdo maqhawmawr nyani, aqjav jav-eu tsawrhaq, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu tsawrhaq pyeuf-ir nya-euq mae. Nar teumirnae, aqdui ha Kalizaq aqgeu jeq yamr nga laer nar, aqcawq naeq-aer daeftaf jawrtaf nyalarni dzawduq pyeuf-eu Kalizaq armur-anr yagawf ler-eu mae. Yaerbof tiqtsanr geu-ir ma. Yaerbof heulof-aer aertaq nga. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 16 lafkhoer lof-aer taq nga. Aqyawf-euq lafkhoer mawrdo dovlan-aer, yoeqtsuif yawtsuif navluf nae gheu tsaf-awr dzeuq taq-euq mirnae, arsaer yawqsaer navluf aqyawf-euq gar yawqha mrluf ngae, mawrdo dovlan-aer gaq-eu lafkhoer huiqlar manrlar-eu mae laer taq. Miqyaer heulof-aer taq nga. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer aqdui ha, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo lafkhoer lawr, aqdui ha yawqghaq navluf shaqyoeq shaqlaf, shaqguq khoer lavtsaf-euq lof-aer yawqghaq navluf yurlaf-anr nae heulof lavtsaf taq-euq laer aertaq nga. Nar teumirnae, yawqha-euq gar yawqha mr ngae tiqjawr huiqlar manrlar-euq mae laer. Aqyuif aqnyir, uqduq tanqnymr le ngae tiqjawr aqdui ha yawqghaq navluf guiqlanq dawq yamaeq laer maqnga. Yawqghaq navluf dawqcar yasheuq ghae laer maqnga. Yawqghaq navluf guiqlanq yashar-eu laer maqnga. Aqyuif aqnyir, heulof mawrlar-eu mae. Uqduq tanqnymr le ngae tiq, yapyawr yav-eu tsawrhaq yajawr-eu mae. Nyiq, guiqlanq sharlar-eu tsawrhaq yajawr-eu mae. Smr, dawqcar sheuqghae tsawrhaq yajawr-eu mae. Nar, oe, guiqlanq yashar caw naeq-eu ghaq yajawr-eu mae. Ngaq, ghaq bif-eu ghaq yajawr-eu mae. Haeq teu-aq yawcuiv aer nga teumyav yajawr-eu mae. Tiq ghaq taef-aer janrnya mae-aq nar, janrnya-eu mae. Aerlawr khawf, tiq ghaq taef-aer janr-eu khoer-aq, maqyaef maqdan ngae, yawqha tiq ghaq taef-aer tsaqlar ngae yajanr-eu mae. Aerlawr khawf, yawqmya ghaq ghawqmya ghaq lar-euq nar, Aqda Miqyaer nuima tsaqdzaeq-eu mae, ghawqmya ghaq-anr bi janr. Aqjeq mirnae nga laer aernar, bym dzaeq-awr nae, byan dzaeq-awr nae, gmq dzaeq-eu jeqjeq pyeuf-eu mae. Yawqmya, awr jeq ghawqmya ghaq janr-euq nar, aqjox nga laer nar, tiqpov nar nar, aqdui ha Facebook haw lawr, Facebook haw hawngae, aqlaf maqtsof-eu tsawrhaq aqkuir teu nae hawq dzaqdzaq nya-eu mae. Hawq dzaqdzaq nya-eu mae. Nar khoer, aqyawfmaf dzaqnya gar keuv-ir ngae arnavni shaq-eu maqsiq. Hae, aqjox mawrlar nga laer aernar, mawrdo lafkhoer aqlaf maqtsof khawfni, aqkuir nae aqlaf geufdan nya-euq mae. Aerlawr khawfni, arnavni shaq-eu maqsiq maqbyan, janrnya gar keuv-ir ngae. Khoerlof-aer durni, uqduq tanqnymr le ngae tiqjawr, tiq ghaq taef-aer bafjir-awr mrjir ma laer aer ngae tiqjawr, heulof-aer shaq-euq mae. Mrnya lawr khawfni, nar teumirnae Aqda Miqyaer hawlef ngae, aqdui ha-anr aqjox-aer-a, Kalizaq armur maqbyan maqkuf-eu, aqlaf maqmuiq-eu laf maqngeur nar, aqsaer maqmuiq-eu Kalizaq armur laer hawmawr-eu mae. Heulof maqbi pyeuf ni, aqdui ha tiq ghaq tirghaq ya cawba-euq mae. Aqsaer khoer yabi kuflar-euq mae. Nar teumirnae, aqkuir nae hawq dzaqdzaq-eu khoer-aq dzaqnya khawfni yawshaq mae. Nar, aqlaf tsof-eu nae dzaq nmr-aq narni awqdzaeq-eu laer heulof mawrlar mae. Nar teumirnae aqdui ha tiq ghaq tirghaq nuima tiqsiq-aer taf-awr nae tiq ghaq tirghaq ya cawba mae, ya gu mae. Nar teumirnae aqdui ha aqcawq nae jawrtaf nyani maeqnaeq laf-eu jawrduq pyeuf-eu mae. Uqduq tanqnymr le ngae tiqjawr, ya gawf-awr nae bymr le ngae tiqjawr, heulof muiq-eu mae. Nar, Jarlif dzardziq deuv aertaq-euq, 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 25-anr nae 26 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khoer-aq, mawrdo-euq arsaer deuq ghawq-awr ghae-ir-eu jeq maqbi jav-aer, tiqsaer tiqsaer ghawqshaq bigaq-eu gharduq mae. Arsaer tiqsaer shaq-eu gar yadaq nar, arsaer dawqtawvluf cawba-eu mae. Arsaer tiqsaer khanqsaer za nar, arsaer dawqtawvluf laqkhaq caer-eu mae laer. Yaerbof ardawq hawjeq yaerbof-eu yaerdawq teudawq-aq, arnavni muiq-ir nya. Heulof-aer mawr-a nga aqyuif nyir. Guiqlanq saflar paw huiqlar-euq tsawrhaq yaerbof ardeuv teudeuv haw-iq ngae, shawrjaev ni byacaevni heulof mawrlar-eu mae. Aqdui ha yawshawr saflar nae bi sheuqghae nar, ghaqkhaer Pawrluv aqdui ha-anr bi ghovshaw nyani heulof ja shaw taq-euq mae. Aqdui ha-euq aqsaer tafler-awr nae, aqyuif aqnyir-euq, haeq heulof aer ma. Aqdui ha-euq mawrdo teu arsaer ghawqmya saer jav mya lawr. Aqlaf jav, myavnuiv jav, narmaer banq jav, khaqmae jav, maeqlar jav, ngaqpav jav. Aqyuif aqnyir-eu, heulof aer ma. Yawjeq majeq, naqpav teu gardanr tsoeq mya laf, aqyuif aqnyir-eu. Aqduimaf maqshar noeq ni daef nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq luf dur mae. Nar, haeq laer dur mae, aqyuif aqnyir-eu. Yawjeq majeq aqdui ha naqpav-anr byaqnae daef nae daeqpuq-aer ngae tiqjawr, aqcawq shafdawr mya laf. Shafdawr mae-iq, mawrdo danlan ni shafdawr-a, maqir peuq-a. Gardeuv naqpav teu hu ni byaqnae daeqpuq taq-awr nae, aqjeq nga, arsaer teu saer daq ga lar par ghae-euq mirnae, maqngeur nar myavnuiv-anr byaqnae daeq laf teu hu ni daeqpuq taq nae nar, aqkuir aer nya mae laf. Her, ngar maqshafdawr pov kar le ma, myavnuiv yawpuq-eu ni, ngar myavnuiv ngar nawq nae maqtaf laer aer nya mae laf. Maqaer nya. Arsaer tiq saer tiq saer aqyawf yawf tov ghawqshaq gaq-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu mae. Yawjeq majeq ngar heulof aer ma. Arsaer tiq saer daq ga-ir nar, myavnuiv puq nar daq ga-ir nar, mawrdo dawrlan ni noeqshaq-awr nae daq ga-ir lof-aer nar, myavnuiv lavnar ghae nar, mawrdo dawrlan nar-eu mae. Arsaer yawsaer nav nar-eu mae. Heulof-aer durni, arsaer tiq saer khanqsaer javlar-euq nar, mawrdo dawrlan ni khanqsaer jav-eu mae. Aqjox jav-euq nga. Aqdui ha-euq aqlaf-anr lafbaeq baeq-awr sher, mawrdo dawrlan ni aqyawf laqkhaq caer-eu mae, lafbaeq yabaeq mirnae. Heulof dur mae, aqyuif aqnyir-eu. Nar, ghaqkhaer Pawrluv heulof durni aqdui ha Kalizaq armur aer-anr taq nga. Kalizaq armur aer-anr taq nar, aqjox ghae nga nar, aqdui ha Kalizaq armur lafkhoer teqdzaeq dzaeq tiq ghaq aqcawq nae dawqdoer bi ngaeq ngae tiqjawr, aqdui ha nuima lafkhoer mrgawr lar nga, noeqshaq lar nga, aqyuif aqnyir. Noeqshaq lar nga laer nar, aqjox noeqshaq lar nga nar, uqshoe aqdui ha-euq myavnuiv-anr byaq nae bi daeqpuq lof-aer, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu khoer, aqcawq nae dawqdoer bi ngaeq-eu, aqcawq nae yaeqbawq sawrlu bi ngaeq khoer, aqdui ha-euq mawrdo-euq arsaer tiq saer pyeuf-euq mirnae, aqdui ha yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-euq arsaer tiq saer pyeuf-euq mirnae, aqyuif aqnyir-eu, yawjeq majeq, aqdui ha Kalizaq armur lafkhoer tiq ghaq nav aqcawq nae dawqdoer bi ngaeq-awr, yaeqbawq sawrlu bi ngaeq-awr nae, daq ga-ir par bi ngaeq khoer-aq, nawq-eu nuima lafkhoer tmq jawv nae, iqnan-aq, nawq-anr bi daeq teugar teu-aq ngar tmq lar-eu laer-a. Nawr noeqlar mir-a-eu pov-aq, teunav maqtser bi daeq nmr-aq ngar heu laer aer-eu tsawrhaq sharnoeq paq-aer ghae-euq mae, aqyuif aqnyir. Aqjox ngaq laer nar, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-anr maqtaf gar dur nya. Heulof noeq nar, heulof noeq lar-euq nar, yawf laer aer ngae, nawq-euq myavnuiv-anr byaqnae bi daeqpuq-awr nae laer nar ngae gawr ngae tiqjawr, nawq-euq nuima lafkhoer maqngeur nar, nawq-eu aqlaf nawq-eu khaqmae aernaeq ma laq, ghaqler ngar nawr-aq laer teunav maqtser bi daeq nmr-aq lawr nga laer, bi daeq myavnuiv keuv daef-ir ni daeqnaeq nmr-aq lawr nga laer heulof aer mae laq. Maqaer-a, aqjeq mirnae nga laer aernar, mawrdo dovlan nar mirnae, mawrdo dovlan ni ghawqshaq gaq mirnae, myavnuiv khoer puq-eu khoer taqler nar, mawrdo dovlan-aer laqkhaq caer lar-awr aqcawq jawrgar khawfni ir mawf lar-eu mae. Khoerlof durni, aqdui ha Kalizaq armur lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq aqcawq nae dawqdoer bi ngaeq-awr nae, yaeqbawq saerlu bi janr-eu khoernar aqdui ha mrgawr lar-eu mae. Aqjeq mirnae nga, aqdui ha tiqpaeq zaq taef-awr nae, aqdui ha arsaer tiq saer lof dur-euq mirnae, aqdui ha mawrdo arsaer tiq saer lof dur-euq mirnae, aqyuif aqnyir-or, heulof ghae mae. Aqgeu ghaq maqkaq de. Yawqha-euq Kalizaq armur jawr-eu tiq ghaq navnav artiv gorler ngae tiqjawr aqdui ha-anr teq-ir-euq lof dur-euq nar, khoer-aq sharnoeq par ghae mae. Aqjeq mirnae nga, aqcawq muiqlar ngae tiqjawr aqdui ha-anr teq-ir lof dur-eu, aqcawq muiqlar ngae aqdui ha nuikhanr maqshir ni, aqcawq pyur javlar ngae aqcawq artiv gorler ngae aqdui ha-anr daq gaq-ir-eu khoer, aqdui ha myavnav nav-eu jeq, aqdui ha nuikhanr maqshir-eu jeq jav-euq mirnae, dawrnaq-aer tiqpov par-aer ngae, aqcawq muiqlar sanrlar ngae aqdui ha noeqshaq lar par-aer, aqdui ha nuima cawv-ir par ghae nar, aqdui ha aqyawf ha-anr daq gaq-ir-awr nae, aqdui ha aqyawf-anr bi nawq panq mawf nga laer mawrlar-eu mae. Aqdui ha nuima-anr heulof ghae nga laer, Sanqpaq Yeqsur-euq gaq-eu jeq maqanr nga laer mawrlar-eu mae. Nar teumirnae aqdui ha yaerbof yaerdawq geu ngae tiqjawr, aqdui ha heulof hawdov nya nar, Aqdui ha-euq guiqlanq saflar paw artiv arnavni gor nya. Iqnan Kalizaq ma laer aerkhawf ni, Kalizaq naeq-aer gawfluf myanr laf, bymrluf myanr laf, keuqluf myanr laf laer aqdui ha-anr siqlar-eu mae. Teumirnae uqshoe aer ma lawr, yaerbof ardeuv teudeuv-aq zawr muiq nya laer, yawrja shaw taq nya laer aqyuif aqnyir-or. Teumirnae aqdui ha Kalizaq armur-anr yagawf, yabymr ler, ya uiqler-eu mae. Nar teumirnae aqdui ha-euq mawrdo lafkhoer maqngeur nar, aqdui ha-euq arsaer teugar teu teqsaer yanar-awr nae, daq yagaq-aer ngae tiqjawr mawrdo dovlan-aer noeqshaq-awr nae, narluf lof-aer aqdui ha Kalizaq armur-anr, aqdui ha Kalizaq armur-anr tiqghaq nav yanar yagawr noeqshaq luf-awr nae heulof shaqluf ngae tiqjawr nawq-anr urgawr lar-eu mae. Nar teumirnae nawr aqyawfmaf-anr ya, nawr aqyawfmaf-anr cawba mawf-eu mae. Nawr aqyawfmaf-anr ghaq bif mawf lar-eu mae. Nar teumirnae khoerngae tiqjawr aqcawq naeq-aer daeftaf jawrtaf nyalarni pyeuf nya-eu mae. Nawr aqcawq naeq-aer jawrtaf nya mae. Aqjeq mirnae nawr Sanqpaq Yeqsur-euq gaq-eu jeq dawv-anr ghae-awr nae nawr Sanqpaq Yeqsur lof-aer nanr nae dovlar luf mirnae. Teumirnae mae aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae aqyuif aqnyir heulof kurcawq ma. Aqdui ha Kalizaq armur yabymr ler-eu mae laer, yagawf ler-eu mae laer. Aqjeq ghae-euq uqduq tanqnymr ir-awr Kalizaq armur-anr gawf-eu tsaqla laer aernar, smr jeq tiqjeq-aq, guiqlanq saflar paw huiqlar-awr, tsawrkhav khavlar duq mae laer aertaq-euq mae. Aqdui ha Kalizaq armur-anr gawfler bymrler ngae tiqjawr, aqdui ha-euq nuinoeq teu maqmuiq dzerdzaq-anr noeqluf khoer khawfni byov jir-a. Aqjeq mirnae aqdui ha nuinoeq khoertav maqngeur. Aqcawq naeq-aer gawfler bymrler ngae tiqjawr, aqcawq-anr Miqyaer nae cawba naeqlaf ngae, aqcawq-anr Miqyaer nae ghaq bifnaeq laf-eu jeq-anr yagaq ngae, maqngeur nar, aqyawf ha shaq-awr zanq-eu jeq yatanq puq-awr nae, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr cawba naeq ngae tiqjawr, nawr yagaq ngae nawq-anr ghaq urlar mae. Aqjeq mirnae urlar nga laer nar, tiqpov navnav nawr aqcawq naeq-aer maqgawfler, maqbymrler, maqkeuqler, maqtafler, maqjawr tafler ngae tiqjawr, nawq-anr shaqzanq nargawr keuvle ngae, nawq-eu lof-aer shaqzanq nargawr keuvle-euq maqpar jawr-a laer noeq-eu jawr-a. Noeqnoeq-aer jawr baw-awr mq. Khoerngae tiqjawr nawr aqcawq ya shaq-awr yanar yadaq gar narhaq ngae, ngaq-euq beu aernyaf maqnyeuf nya laer heulof noeqlar-eu mae. Maqngeur lawr ni nawr heulof-aer daqluf ngae tiqjawr, Miqyaer nae aqcawq-anr cawba-euq gar yagaq ngae tiqjawr, nawq-anr khawfni cawba naeq mae laer nawr ghaq heulof urlar-eu mae. Maqngeur nar nawr maqle nar, ghaq baqbaq-aer Aqda Miqyaer-anr nuima paerpaer jawr nya-euq mae. Aqjeq mirnae heulof bi keuvle le, aqjeq mirnae heulof-aer pyeuflar-euq le laer nar teumirnae maqhawdov nya-awr guiqlanq saflar paw artiv maqgurlar-eu gar aermawf mae. Nar teumirnae uqduq tanqnymr le-awr nae Kalizaq naeq-aer gawfler bymrler dzeur-euq nar, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu mae. Uqshoe ba aer-euq lof-aer garsiv ngae nan maqngeur nar, jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr le nar, tif Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar arnan pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur yamawr-eu arnan pyeuf-eu mae. Torma aqyawf maqle mirnae, Torma aqyawf maqle mirnae, guiqlanq maqshar le mirnae, ardanq bae ngae nan, ardanq bae ngaejawr-aq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur maqya mawr-aq. Aerlawr khawf guiqlanq tiq huiq-aer nyiq jawr ngaejawr-aq, aqyawf le mirnae aqyawf Sanqpaq Yeqsur yamawr-euq mae. Yaerbof pyeuf tser-awr ngae, teu-aq jawrnan ngae nan nga laer mawrlar-eu mae. Nar dzar tiqnan par jav, dzar tiqnan jav nar, zaqlanr deuq 120 ghaq nymr tiq nymr-euq laftav tiv-anr uiqler taq-awr nae guiqlanq sharluf ngae laer-a. Myaqmyaq tiqpav nar aqyawf ha Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan-anr shar-eu mae. Teu-aq Beqdeqgawrdeq-eu arnan laer aertaq-euq mae. Nar aqcawq nae pyaev tser laf-euq nar jawrnan jeq nga-iq laer aermawf-euq mae teu-awq ni. Khoerngae tiqjawr haeq gar 120 ghaq larni jawr-eu teu, yawshawr saflar miqdzaq miqlmr lof-aer maeqlar lof-aer aqghaer maeqlar lof dur-eu teu yawqghaq navluf-eu uqduq khoertav Yeqsur maqler nae jawr-a laer. Khoerngae tiqjawr aqyawfmaf guiqlanq-eu saflar paw artiv gorlar-awr nae dawq bafbaf lar-aq laer, aqcawq-anr dawq ngaeqlar-aq laer aertaq-euq nyi. Nar teumirnae hae Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr keuqler ngae tiqjawr, aqdui ha-euq mawrdo shiqshaq lafkhoer huiqlar manrlar taef maqngeur, aqdui ha guiqlanq saflar paw artiv gorlar nga, tsawrkhav khavlar nga, yawshawr saflar tiqbyan tiqlof za nga aqyuif nyir. Lof-aer taq mae aqyuif nyir. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 3 hawr-eu deuvzaq 5 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif nyir. Beqdeqgawrdeq yawbui bui-eu arnan keuvlar ngae, aqyawfmaf dawqtawvluf tiqgar gm, aqyawfmaf dawqtawvluf nuima tiqgar gm-awr, tiqgar taef-aer uiqler taq-awr jawrluf ngae, khoernar, aqyawfmaf jawr-eu gar miqdzaq dovluf-eu maeqlar larcae lof-aer dur-eu miqdzaq miqlmr dovle-awr, aqyawf ghaq aqyawf-anr jeqsmr le-euq mae. Maqngeur nar, aqyawf ghaq aqyawf khoertav javlar-euq mae laer aertaq-euq. Nar teumirnae iqnan aqdui ha Miqyaer-euq guiqlanq za mawf-awr nae, Miqyaer nae panmaeq naeq-eu jeq za mawf nar, Kalizaq armur yagawf yabymr le mae. Kalizaq armur nae-aer maqgawf maqbymr le-euq nar, nawr Kalizaq ma laer aer-awq ni, tiqjeq-iq Kalizaq garkawv maqsiq nya. Kalizaq ma laer aerkhawf ni, Miqyaer-euq lafkhoer nawr maqjawr luf-a. Teumirnae jawrnan ngeur nar, aqjox khawf ni taqdov nae guiqlanq yashar ler nga. Kalizaq armur naeq-aer cawq ya cawq tafler nga laer gardeur mawr-a nga aqyuif nar. Oeq jeq tiqjeq, aqjeq mirnae uqduq tanqnymr ir-awr Kalizaq armur-anr yagawf ler-eu la laer aernar, heulof mawr-a nga aqyuif. Kalizaq armur nawq-anr mawf-eu mae. Kalizaq armur nawq-anr mawf-eu mae de, aqyuif nyir de. Nawq-anr mawf duidui-aq, nawq-anr bi larmawf duidui-aq, nawq-anr dawqluf mae. Sanqpaq Yeqsur-awq nawq-anr dawqluf, Kalizaq armur-awq nawq-anr dawqluf mae. Heugar deuq-anr hawsher, Miqyaer aqyawf heulof-aer taq, tsawrhaq dawqtawvluf uiqler nae jawr-eu teugar teu-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-awr, nar-eu gawr-eu javlar ngae khawf ni, tiqkawv lof uiqler-awr nae guiqlanq shar caw laer aertaq. Nawr tiq ghaq taef ir nae shar caw-ir laer aertaq maqngeur. Gar yaerbof-anr gui ma dui-aq. Yaqkov deuvma 5 deuvzaq 16 lafkhoer lof-aer taq. Khoermirnae nawmaf nargawr taqler ni, tiq ghaq tirghaq yawqha-euq iqbax jadov-awr, tiq ghaq tirghaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq, huiq-eu baoq-anr ghawqmya jeq bipyeuf lar nya-euq mae laer taq. Aqyuif nyir-anr hawsher, heugar deuq aertaq nga. Khoermirnae nawmaf nargawr taqler ni tiq ghaq tirghaq yawqha-euq iqbax jadov-awq laer aer teugar teu-aq, aqgeu jeq-ir nawq nga. Teu-aq, uqduq tanqnymr le-awr nae sarkir kamq ler gar aermawf mae. Sarkir kamq ler-eu, ngar haeq ngaq mawrdo aer ma. Dzeurlaf ngae ngar yapir yamar dawrdzawq-awr nae, mirkhanq-eu zanrtaq khoftaq-anr lavlaeq-awr nae, kuv-anr kawq-anr ya urler-euq ma. Khoerngae tiqjawr ngar Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq-awr, Sanqpaq Yeqsur siqnya lar-awr, kharnov le-anr ma. Siqnya lar-awr nae aqjox-aer pyeuflar nga laer, Yeqsur maqdawr mawf-eu khmq ma laer aer teugar teuqmur nae ngar dzawgeuf ma. Or, Sanqpaq Yeqsur ngaq gharduq arnav shaq nga laer haeq teugar teu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya lar-awr nae, ngar Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya lar-awr nae, gardeuq-anr yamawr hawr nae, iqnan garhu ngar aqjox pyeuflaf-euq laer ngar ngaq-euq iqbax khoer mr-euq teu iqnan ngar jadov nae sarkir kamq-euq ma. Haeq teu mae, yawqha-euq nargawr bi taqler mawf nar, yawqha nae mrlaeq taq-euq khoer, Sanqpaq Miqyaer gar taef-aer sharpyaeq maqngeur. Aqdui ha Kalizaq armur jawrgar ler nae, ngar heulof-aer mrlaeq-awr nae Miqyaer ngaq-anr heulof ghawqshaq gaqnaeq laf laer, aqdui ha sarkir yakamq mae. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr hawngae heulof mawr-a nga. Heulof mawr-a nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf nargawr gar lavtaq ngae tiqjawr, uq-ir nae Miqyaer nae nawq-anr aqjox-aer muiqnaeq laf laer aqcawq janaeq-ir-awq laer, teu-aq sarkir kamq gar aermawf mae. Heumirnae yawqha yawqha yawqha-euq iqbax jadov-awr nae, yawqha yawqha iqbax jawr nae tiq ghaq tirghaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq laer, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq, baoq huiq-awr ghawqmya jeq bipyeuf lar nya-euq mae laer aertaq. Nar teumirnae, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq teugar-eu uiqler nae guiqlanq shar teugar teu, aqyuif nyir-euq, nawq-anr Kalizaq armur mawflof-a de. Ghawqmya ghaq uiqler nae guiqlanq shar nar, baoq jav dzaeq-a. Miqyaer narhaq dzaeq-a. Yawqha tiq ghaq taef jawr ngae, maqnarhaq laf nar narhaq mae-iq. Aerlawq khawf tiqgar uiqler taq-eu jawrgar Miqyaer mawf dzaeq-a. Miqyaer yaler dzaeq-a. Aqsawr aqjawr-euq yawqha paeqzaq maernmr ngaqnmr jawrgar nae tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqdzoer nae tiq ghaq tiqgar bijawr mawf-eu maqjawr-a. Aqjox khawfni yawqha maernmr ngaq ghaq khoer, aqda aqma khoer-aq yawqha zaq ngaq ghaq jawr khoer-aq ngaq ghaq lof maeqbawq ngawr nae laqkhaq caertavni dzaqbyawq dawrbyawq gar mawrmawf-eu mae. Miqyaer khawfni heulof-aer mawrmawf mae. Yawqha-euq aqyawf-euq zaq aqduimaf lawr tiqgar uiqler tiqgar bymr-awr nae laqkhaq caertavni teu nawr shaq nar ngar nawq-anr cawba, nawr shaqzanq jeq jav nar ngar lafbaf dav nae Miqyaer-anr shar laer aqda Miqyaer sharnaeq laer heulof gar mawrmawf-eu mae Miqyaer. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr ghaq heulof-aer bif-eu ma. Kalizaq armur nawq-anr mawf-eu mae laer heulof-aer kurcawq ma, heulof-aer ghaq bif ma. Dzar tiqdeuv par hawngae, 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 7 lafkhoer taq, yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni muiq-eu saflar nae yawqghaq navluf-anr tiqghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-euq mae laer taq. Aqyuif aqnyir-awr, heugar yaerbof aertaq-euq, yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni muiq-eu yawshawr saflar tiqghaq tiqjeq aqcawq-anr gardanr tsoeqni bifnaeq taq-euq mae laer taq. Teumirnae aqgeu aqmaqkaq, ngar tiqjeq maqjanr nya nya, ngar maqmr nya nya, ngar Kalizaq armur-eu gharduq tiqjeq maqjanr nya laer aer teu-aq, jaqmyawf. Aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gardeuv aertaq-euq, aertaq-euq lof-aer nawr maqmr, nawr maqjan-euq nar, nawr jaqmyawf. Maqngeur nar khawfni, Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq dawq teudawq-aq jaqmyawf-a laer nawr aermawf-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, haeq laer aertaq-euq mae. Yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni muiq-eu saflar nae yawqghaq navluf-anr tiqghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-euq mae. Yawqghaq navluf-anr bifnaeq taq-euq mae jeq. Teumirnae ngaq-anr maqbifnaeq taq nya laer aernar, sharnoeq-ir, ngar aqjeq javler heu laer, Miqyaer nae ngaq-anr aqlaf bae tsofnaeq-a teugar teu uqduq tanqnymr ler nae yapyawr yaler nya mae-aq ler-eu laer, maqngeur nar, nuirbof siq shawr-ir ya mae-aq ler-eu laer, maqngeur nar Miqyaer nae ngaq-anr khaqmae bae tsofnaeq-a teu ngar guiqlanq shar nya mae-aq ler-eu laer, maqngeur nar, Miqyaer nae ngaq-anr yawdaef daefle nar Miqyaer nae ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, maqngeur nar ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-eu, ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu teugar teu sarkir kamq ler nya mar laq laer, heulof-aer sharnoeq haw-ir sher. Nar teumirnae Kalizaq nawq-anr mawf mae de, nawq nae ghaq bif-eu maqngeur nar nawq nae sarkir kamq gar aqcawq yagaq-awr aqcawq-anr ghaq zaler ngae tiqjawr nawr mr poeq lafsawq za mae de. Nar ngaq jeq tiqjeq-ir ma. Aqjeq ghae-euq uqduq tanqnymr ir-awr Kalizaq armur-anr gawf-eu tsaqla laer aernar, mirkhanq-anr guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni nawr ya cawba-euq mae. Mirkhanq-anr guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni nawr ya cawba-euq mae laer. Aqjox ya cawba laq? Erpersu deuvma 2 deuvzaq 10 heulof-aer taq-euq, aqdui-aq Miqyaer-euq lafzar ma. Yawbae ngae nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-eu yawmuiq jeq-anr aqdui mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr baenaeq laf-euq mae laer taq. Aqyuif aqnyir-eu, aqdui ha-anr mqbae mir maqbae mirnav-aer, Aqda Miqyaer nae bawqtov tov taq-euq Sanqpaq Yeqsur-anr, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae, aqdui ha-anr yawshuif laer baepar-awr nae, yawmuiq jeq bimr laer baetaq laer taq. Yawmuiq jeq bimr aer-eu khoer-aq, yawqha mawrdo taef mrnaeq maqngeur. Yawqha-euq mawrdo-anr muiqlar sanrlarni taef mr maqngeur. Aqcawq-anr gardanr tsoeqni, aqcawq-anr gardanr tsoeqni, ngar heulof-aer ma aqyuif aqnyir-anr, Miqyaer aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu teugar teu-aq, aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf-ir-eu laer guiqlanq bifnaeq laf-eu taef mae. Ngar yawshuif tiqpov aer ma de. Miqyaer aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu teu-aq, aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf-ir-eu laer, aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf-ir-eu laer bifnaeq laf-eu taef mae. Saqlaq tiq ghaq naeq aertaq-euq, heulof-aer taq. Aqyawf บริษัท tanr taq-euq jeq-aq, maqngeur nar บริษัท teugar teu jav-eu jeq. Aqyawf haeq laer Kalizaq armur, aqyawf Kalizaq armur tiq mur haeq laer aer-a jeq. Aqyawf-euq บริษัท teugar teu danqbae ngae nae sarjax dzaq-euq lof-aer jeq. Ngar pyur heulof bif ma laer, heulof bif ma laer aer-eu lof-aer bif mae jer. Bif ngae tiqjawr aqnymr 120 ล้านดอลลาร์ laer bifluf-a jer. Sarjax dzaqluf nae, Miqyaer aqyawfmaf-anr guiqlanq bif teu-aq, aqcawq-anr guiqlanq bibif-eu laer bifnaeq nga laer aqyawf heulof mawrnya-aer nar dzar tiq ghaq par jawr siq jer. Khoernar, บริษัท-eu danzar nae maqngeur-a, aqyawf mawrdo, aqyawf mawrdo nae heulof-aer-a jer. Tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr yabif naeq-eu maqngeur-a lor laer narhaq lar jer. Nar, ngeurmae laer naeq-a, ngar heulof-aer maqngeur, dawrnaq-aer mr-eu nga laer aer-a jer. Dawrnaq-aer jov mr nawr laer nar, tserbymr tiqbymr khoer-aq, ngar yawr nae ghoeqbymr khoer Miqyaer bif laer aer-a jer. Arlawr lo gar heu narhaq ngae tiqjawr, ngaq-anr zanqlar laer mya. Aqdui ha tserbymr tiqbymr bifnaeq nga lawr, ghoeqbymr beu aqdui ha yurtaq nga lawr. Aerlawr khawf tsawrhaq teughaq laer aer nya. Tserbymr-eu tiqbymr khoer aqyawf geuf nae ghoeqbymr khoer-aq Miqyaer bifnaeq. Khoerngae tiqjawr aqyawf nae ngaeq-eu lof-aer sarjax zif-awr nae, aqyawf mrluf-eu iqnan keuvni mrluf nga. Aqcawq jav myav maqtser jav jeq. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr bifnaeq teugar teu-aq guiqlanq-eu larghov nga laer aqyawf hawmawr taq nga laer siqlar nga. Teumirnae, aqleu teugar deu dawq teudawq yagaq lar ngae tiqjawr ngaq-anr noeq-aer nya. Tsawrhaq teughaq nmr arnav nav-aer, arnav nav-aer nuima teugar teu keuvle-eu-anr ngaq laer heulof noeq-aer nya. Nar teu ngae, haeq laer par noeq-aer nya. Miqyaer aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq laeq-eu กาแฟ lar-anr peu taq laq, maqngeur nar aqgeu jeq janr taq-iq, jeqgaf jeq ka mrluf laq. Miqyaer aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq teu-aq, aqdui ha-anr aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf ir-eu laer bifnaeq. Haeq teu ngar aqyuif nyir-eu nar teumirnae, aqdui ha ธุรกิจ mr ngae tiqjawr, pyurshuir za ngae tiqjawr, yawjeq mqjeq ngar ธุรกิจ mr nmr, 100 lam za nar, tsuif nuikhof 100 lam za nar, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifnaeq nar beu, 10 lam bif nga lawr. Aqkhoer khoer 10 lam teugar deu bifnaeq nae saqlaq deuq-anr cu-eu maqngeur nar-awq ni, tserbymr nyiq bymr bifnaeq laq, 20 lam bifnaeq laq, saqlaq deuq-anr cu-eu, aqleu lo saqlaq deuq-aq yawqha khawf ni, dzaqlof dawrluf nar aqyawfmaf-awq ni Miqyaer-euq gar tiqbyan tiqlof mrnya nar, saqlaq khoerghaq nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq naeq-awr nae, tsawrhaq tiqtanr tiqmyaer tiqkhaq tiqjuir ghaq Miqyaer jawrpaw ghoflar-euq nar, nawq nae pyur bifnaeq-awr nae saqlaq khoerghaq-anr cu taq-eu, saqlaq khoerghaq mrpoeq lafsawq za lof-aer, nawr khawf ni khoerlof za. Saqlaq khoerghaq-anr heulof-aer naeq mae, Miqyaer maeqshi yawf ler ngae, aqli-eu nawr-aq, sarjax zif-eu ngaq-euq zaqkhav nga laer, ngaq-euq zaq nga laer, nawq-eu baqdanae haeq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq arlan arlan ghaq gaq-awr nae, Miqyaer jawrpaw ghofkhof lar nga, kakhof-eu jeq za nga laer. Nar teumirnae, nawq-eu mrpoeq lafsawq yur-ir-awq laer ngae, heulof byaer naeq mae. Khoerngae tiqjawr, pyurshuir jav-awr nae saqlaq-anr cu taq-eu deuq-anr tiqpov keuvlar ngae heulof par aernaeq mae. Aqli-eu nawr khawf ni, sarjax zif-eu tiq ghaq nga laer, nawq nae pyurshuir saqlaq-anr cu baqdanae saqlaq khoerghaq nae guiqlanq dawq maeq-eu, arlan arlan ghaq kakhof-eu jeq za-euq mirnae, saqlaq khoerghaq za-eu mrpoeq lafsawq khoer lof-aer nawr khawf ni za-anr geur mae laer, nawr khawf ni khoerlof za-eu mae laer aernaeq mae. Khoerlof pyeuf-eu nga. Miqyaer jawrgar le ngae tiqjawr, nawq nae mr baqdanae tsawrhaq armyav ghaq kakhof-eu jeq za nga laer heulof sawr-eu taef mae. Nawq nae guiqlanq dawq maeq-ir-eu gar laer sawr-eu taef maqngeur. Nawq nae armyav ghaq cawba nae khoerghaq baqda, nawq nae cawba-euq khoerdeuq guiqlanq dawq maeq-ir-awr nae, armyav ghaq kakhof-eu jeq za nar nawq nae mr gar dur shaw-euq mae. Teugar aermawf mae. Heumirnae aqdui ha heulof ya mrcaw mae. Nar teumirnae mirkhanq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaq-ir ni aqdui ha ya cawba-euq mae. Ghawqmya dzerdzaq nae ya cawba mae. Yawjeq majeq yawqghaq nav-awq ni maqmr dzaq maqkhawf dawr ni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq taef maeq-eu nmr-awq. Aqgeu jeq nae dzaqdzaq dawrdawr zeur-awr nae, aqgeu jeq nae hawjeq lawr naqmaf dawv-anr nmr pyurshuir maqjav nar. Teumirnae pyurshuir pov-awr nae saqlaq deuq-anr pyur bifnaeq-eu deuq-anr khawf ni, saqlaq deuq nae mr-eu khoer, pyurshuir bifnaeq-eu ghaq-anr khawf ni Miqyaer mrpoeq lafsawq heulof bif mae. Tiq ghaq tirghaq tiqjeq lafsawq tiq ghaq tiqjeq zataq nae mr mae. Teumirnae aqdui ha-anr pyurshuir myawqganq 100 lan 100 lan laer bifnaeq taq-eu khawf ni, aqdui ha-anr Miqyaer-euq gar bimr laer mae de. Aqdui ha taef baftaq nae bijawr laer maqnga. Khoerngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr yarkhaq dar mae. Ngaq nae nawq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu nawr beu nawr cae taef baftaq laer jawr nga laer, heulof-aer Miqyaer nawq-anr yarkhaq dar mae de. Aqyuif nyir de, nar teumirnae Miqyaer-euq gar mr tsawrhaq-anr bifnaeq-awq laer, heulof-aer kurcawq ma aqyuif nyir-eu. Kalizaq armur-anr yagawf ler teugar teu-aq, mirkhanq-anr guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni, bi gaq doe-ir ni, nawr ya cawba-eu mae laer taq. Aqyuif nyir-eu haeq gar deuq-anr hawngae tiqjawr heulof-aer boftaq nga. Yawrdaq garkawv tafler nae, Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 25 khoer heulof taq nga. Aqyawfmaf mirtsaq hawr-eu myawqganq anq-awr, kharmawf-eu ghaq-anr mawf-eu lof-aer daeqbir naeqnaeq-eu mae laer taq nga. Aqlolo teugar deuq hawngae tiqjawr, guiqlanq saflar paw artiv gurlar taq-euq laer, mirtsaq jav deuq mirtsaq anq de, nar, hawrjeq lawr myawqganq kharjav-eu anq-awr nae, ghaqkhaer-euq maeqshi panq laer baftaq le-awr nae, aqgeu aqgeu jeq loq nga laer birnaeq nga. Kawrdzaq kawrdawr laer, aqduimaf Miqyaer-euq gar huiq-ir manr-ir ni mr-eu tav-aer huiqdzaeq nmr maqpar jav-euq nga laer, aqyawfmaf khoerlof janr-eu baqdanae iqnan aqduimaf jawrgar keuv laqkhaq caer guiqlanq dawq gaq keuvlar-euq mae de. Khoerdeuq baqdanae iqnan aqdui ha kakhof-eu jeq za-euq teu khawfni, khoerdeuq mrpoeq lafsawq za mae. Aqdui ha-anr kakhof-eu jeq biza lar-euq teu-aq, aqyawfmaf garhu laejae-euq baqdanae za-euq mirnae, heulof pyeuf nga aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae nga laer nar, heulof noeq-eu tiq ghaq tiq nav jawr-eu bawr. Aqdui ha kakhof-eu jeq za lar-eu teu-aq, ba 2000 khof dzeurlaf ngae, 2000 khof dzeurlaf ngae-euq tsawrhaq jov taf-eu laer taf mae de. Khoerdeuq baqdanae aqdui ha iqnan laqkhaq caer-euq guiqlanq dawq yagaq-euq mirnae, khoerdeuq aqdui ha-anr kakhof-eu, kakhof nyani aqdui ha-anr janrnaeq laf-euq lof dur shawq-aq. Nar teumirnae khoerdeuq khawfni aqdui ha-anr kakhof-eu jeq tsafgaq dzawrgaq gar dur shawr nae, aqyawf khawfni mrpoeq lafsawq heulof za-euq mae. Nar teumirnae aqdui ha haeq gar deuq dzawgeuf ngae tiqjawr, aqdui ha aqgeu jeq javle, aqdui ha pyur aqgeu jeq javle. Haeq lor sawr-eu sher, nishawq sarfaeq Sanqpaq Yeqsur zafkale mae laer, aqdui ha myawq teugar teu aqsur ghaq-anr yabif naeq baftaq nae jawr ma laq maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae nan tavler bipuiv dzaq jir ma laq. Nuikhanr tiqshir ngar maqza narni tiq ghaq taqbi za laer aernaeq heulof jawr ma laq. Aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur zafkale mae laer, Sanqpaq Yeqsur maeqshi yawqghaq navluf yayawf ler mae laer, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdir aqmar aqdui ha mr-awr shar-eu jeq-anr hawluf mae laer noeq-eu tsawrhaq heulof maqjawr peuq-a. Bifnaeq maer nawq. Aqjeq mirnae nga laer aernar, tsawrhaqzaq maqhawmawr nya, Miqyaer hawmawr nya mirnae. Nar heu mirnae iqnan heulof arpyar daq-awr nae mrsher, guiqlanq shar-awr sher, aqgeu ghaq lofluf-a, saqlaq aqgeu ghaq lofluf-a, aqyawfmaf pyurshuir maqjav ni shaqluf-a laq, aqgeu ghaq narluf-a, nawr kawrkawr ma-aer mr-awq. Heu yamq mae, aryamq heu yamq mae, nawr mrnya-eu, nawr shirdzeur-euq nar, ngar shirdzeur-euq nar maqpar mrnya mae. Teumirnae iqnan ngar haeq naqliq 2 tsawrmawr byanni, 2 tsawrmawr guiq byanni ngaeq ma laer laeqhmq taq-iq nymr. Haeq gar heu kawv jir nar, Yeqsur maqdawr mawf-eu hmqmaq laer tafler nae par ngaeq tsaf le siq aqyuif nymr. Teumirnae ngar iqnan ghaq kharjav-eu ngaeq keuvni ngaeq ma, ghaq kharjav-eu aryamq kharjav-eu keuvni ngar mr ma laer, Sanqpaq Yeqsur maeqshi yawf ler ngae tiqjawr, Aqda-or, ngar laejae duidui ma laer ngar aernaeq ler ma. Aqjeq mirnae ngar laer nar, aryamq tiqkhaeq javlar ngae ngar laejae ma. Ngar heudeuq jawr-eu pyurshuir myawqganq ghawqmya maqza. Aerlawr ngar nuikhanr maqshir ni maqghae. Laqkhaq caer mya. Miqyaer-euq gar yamr tar, laqkhaq caer dzaeqdzaeq lar nmr maqpar jav mya. Nawqha mrdzaq khawf dawrluf khawfni, nawqha pyurshuir yur nae Miqyaer-euq gar mrnya mae de. Hae, nawmaf khawfni nuikhanr shirlar mae. Nawmaf khawfni Miqyaer-euq maeqshi yawf ler ngae, ngar saqlaq-anr bifnaeq-awr nae, ngar irshaqzaq-anr bifnaeq-awr nae, ngar mirtsoeq nmr-anr cu ma, bifnaeq ma laer, nawmaf Miqyaer maeqshi aerler nya-eu mae. Aqjeq mirnae nga nar, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer taq-euq mae. Yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-euq nuirmanq-anr maeqshi le-awr nae, yawqha nae kharmr kharshar-eu jeq yadzawr naeq-eu mae laer taq-euq mae. Muiqmuiq doer doer dawqtawvluf yadzawr naeq-eu mae. Ngeur mae de, nawq-euq saflar iqbax nae buq-ir mae. Aerlawr khawf, Sanqpaq Miqyaer nawq nae kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf jadov jir-euq mae. Maqjadov maqngeur-a, jadov jir-eu mae. De, nar khoergar nae nawq-anr mrpeq lafsawq bifnaeq mae. Heulof kurcawq ma. Aqyuif aqnyir haiq gar deuq arsaq saq-eu gar ir-anr ma, heugar heukawv nar aqkar nmrba tiqkawv par le ma de. Aqgeu jeq nga laer aernar, Kalizaq armur nawq-anr maqbi coq-ir ni cawba naeqlaf-euq mae. Nawr Kalizaq armur maqle nar, nawr Miqyaer naeq-aer ghawq-ir nya-eu mae. Nawr Miqyaer naeq-aer maqcan ni, yawqkawv yawq-anr can-ir nya-eu mae. Garma yawqkanr yawq-anr can-ir nya-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, taqzanq ler, paershuir deuq aqyawfmaf khaqlo byoe-anr le-anr nae yawqha tiq ghaq taef-aer guiqlanq povler-eu, guiqlanq sharler-eu laer aer-eu teugar teu-aq, aqyawf ha nya dzaeq-eu, bym dzaeq-eu, aqyawf ha tsawrhaqzaq taef-aer laejae dzaeqdzaeq-eu laer bimawr lar-eu gharduq janr-eu mae. Yawqha khanqsaer janrgeuf-eu mae. Aerlef-eu nar, teunav maqtser Miqyaer-aq aqdui ha-anr aqgeu jeq mawf-eu nga laer nar, tsawrhaqzaq-anr bi cawba mawf-eu mae. Tsawrhaqzaq naeq-aer bym-ir-awr nae tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq bi gaq mawf-eu mae. Yawqha-euq khanqsaer taef-aer tawv-awr maqngeur, aqcawq-anr khanqsaer yadamq naeq, bi damq naeq mawf-eu mae. Aqcawq-euq khanqsaer bi ja naeq mawf-eu mae. Or, nawr-aq, arnavni nya nga, nawr-aq yawmuiq ngar de, nawr-aq nyiq nga de. Ghaqkhaer Pawrluv aqjox-aer taq nga laer nar, nuinoeq heulof yanoeq-a jer. Aqmyanluf aqcawq-aq aqdui-euq navmaqtser muiqdzaeq mae laer yanoeq-a jer. Heulof noeq nar, nawr nuima maqhuiq lar laer aertaq mae. Nar teumirnae, Kalizaq armur le ngae tiqjawr nawr ghaq maqza lar jeq za lar, ghaq tiqjawr maqza haw-eu jeq nawr za lar. Uqshoe aer-eu lof-aer, Tormav aqyawf ardanqbae ngaejawr aqyawf guiqlanq maqshar ler-eu mir-aer Sanqpaq Yeqsur maqya mawr-a. Aqyawf ha cawqdeuq yamawr jir khawfni nar, aqyawf ha cawqdeuq paraer naeq khawfni maqjan laer paraer mae. Nawr khoerghaq lof-aer Tormav lof pyeufluf laf. Tormav lof pyeufluf nar, haeq Tormav lof janr-awq. Nyiq jawr tiqjawr ngeur nar aqyawf le mae. Aqyawf le ngae tiqjawr haeq Sanqpaq Yeqsur yamawr-euq mae. Nar teumirnae nawr ghaq za lar-eu mae. Kalizaq nae yabymr ler ngae, Kalizaq nae gawf ler ngae tiqjawr, nar teumirnae Kalizaq teu-aq, Kalizaq armur teu-aq nawq-anr garmanr kaq gar maqbi ir ni gheukhof-eu garma tiqkanr pyeuf-eu mae. Haiq gar deuq Jarlif tiqdeuv gui ma. Tiqgawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 12 lafkhoer heulof-aer taq-a. Khoermirnae tsawrhaq tiq ghaq na, ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar-aq, aqyawf ya coq-ir ni yanr-eu tsaq mae. Aqsur-aq heulof noeqluf-eu, ngar uqduq tanqnymr maqle khawfni ngar Miqyaer-anr siqnya luf ma. Ngar uqduq tanqnymr maqle khawfni ngar Jarlif guiqluf-awr nae guiqlanq sharluf ma. Heulof noeqluf aqsur-aq janr-eu, Miqyaer nawq-anr tiqgar-ir maqaer taq, nawr tiq ghaq taef jawr nae guiqlanq shar, nawr tiq ghaq taef jawr nae hawjeq Jarlif guiqgui-aer nawr tiq ghaq taef jawr nae ghaq yur yur-awr jawr laer, Miqyaer nawq-anr heulof janr laer aer ngae tiqjawr, nawq nae guiqlanq shar-euq khoer, nawq nae tiq ghaq taef jawr nae guiqlanq shar-eu khoer, nawq nae tiq ghaq taef jawr nae ghaq yurgeuf-eu khoer, khoer yur nae Kalizaq armur ir nae ghaq bif ir-awq laer aertaq-euq mae. Nawr tiq ghaq taef jawr nae guiqlanq shar-eu teu-aq, muiq-eu tiqjeq pyeuf mae. Muiqdzaeq dzaeq-eu mae. Muiqdzaeq dzaeq-awr nae nawq-anr ghaq zalar dzaeq dzaeq-eu mae. Ghaq zalar dzaeq dzaeq-awr nae, nawr Sanqpaq Yeqsur nae-aer cawqcawq taf-eu jeq za-euq jeq pyeuf-eu mae. Khoergar nae nar, nawr ghaq khoer yur nae, Kalizaq armur ir nae, nawr ghaq yabif ir-eu mae. Haeq teu mae. Nawr tiq ghaq taef jawr nae guiqlanq shar, nawr tiq ghaq taef jawr nae ghaq yurgeuf-awr nae aqcawq nae-aer maqbymr-ir, aqcawq nae-aer maqtaf ir nar, nawq nae ghaq za-awr nae nawq nae tsawrkhav khavlar-eu khoer aqgeu jeq gardanr tsoeq la. Nawr Kalizaq armur maqkeuq ler nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo maqkeuq ler-euq jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-euq lafnyir jawrluf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae Kalizaq armur lafkhoer yagawf ler yabymr ler-eu mae. Nar teumirnae nawr tiq ghaq taef jawr nae nawr heulof ghae nar, nawr coq-ir bawr. Kalizaq armur nae gawf ler-awq laer Miqyaer-euq dawq teu-aq, aqdir aqmar pyeuf-eu dawq, nawq-euq nuima lafkhoer, nawq-euq shaqyoeq purnuf lafkhoer khawfni tsawvpaef tsawvpav-awr nae, dawqtawvluf nawq-euq nuima lafkhoer, nawq-euq saflar lafkhoer-awq, dawqtawvluf tsawvpaef tsawvpav jir nae tsawrtsov dov ghae-awr nae siqnya jir-eu nae boftaq ghae mae. Aqjox boftaq nga nar, khoermirnae tsawrhaq tiq ghaq na, ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf-aq ya coq-ir gar yanr tsaq mae laer, coq-ir gar yanr tsaq mae. Aqgeu ghaq zifdan ni jawr ma laer noeq nar, coq-ir gar ya yanr mae de. Aqjeq mirnae nga zifdan ni ghae ma laer nar, aqcawq-anr maqshar ghoer, maqshar pov, maqshar Ghaq maqyur mir-aer maqpov mir lawr. Coq-ir nya laer dur-eu tsawrhaq teu-aq, ghaqlanq-anr ni povluf mir nae khoer-aq povluf nga khoerghaq-anr aer khar maqza nga lawr. Nar teumirnae maqcoq-ir nya dur-eu nar bosav smq ni jawr nga lawr. Haeq heulof dur nga. Nar-eu mirnae haeq gar dar tiqdeuv arsaq saq-eu deuv heulof-aer ma aqyuif nyir. Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 25 lafkhoer paftawf taq-awr nae nyaeftaeq taq-awr nae yajawr nga aqdui Kalizaq nar heulof-aer taq nga aqyuif nyir. Aqdui tiqkawv lof-aer uiqler bymr ler-eu jeq-anr tsawrhaq tiqghaq na byaer-euq lof-aer maqbyaer ni mrdav lef kar-eu arnan khoernan keuvle-iq dawqpae paelar-euq nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiqghaq tirghaq ghaq yawkhav-aer bif taer tae-awq laer taq. Heugar heudeuq lafkhoer anrjir mae. Dawqtawvluf anrjir mae. Aqdui ha Kalizaq armur lafkhoer yabymr le teugar teu, ngar yawshuif tiqpov par gui pov ma iqnyi. Aqdui tiqkawv lof-aer uiqler bymr ler-euq jeq-anr tiqghaq na byaer-euq lof-aer maqbyaer ni mrdav lef kar-euq arnan khoernan keuvle-eu dawqpae paele-euq nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiqghaq tirghaq ghaq yawkhav-aer bif taer tae-awq laer taq. Gardeuv dawq teumyav dawq-anr nga, heulof-aer ma. Aqdui tiqkawv lof-aer uiqler-eu teu, uqduq tanqnymr le-eu teu, guiqlanq shar teugar teu, tiqghaq na byaerdzae-euq lof-aer maqbyaer ni, tiqghaq na byaerdzae lof-aer maqbyaer ni, byaerdzae taq nae jawr-eu ghawqmya ghaq jawr-a, heugar taqhaw laer mawf. Maqbyaer ni, arnan khoernan keuvle-eu dawqpae paelar-euq mae laer siqnya-eu mirnae laer taq nga de teugar teu-aq. Siqnya larni laer taq, siqnya-euq mirnae, Kalizaq yawqghaq navluf arnan khoernan khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur zafkale-euq arnan khoernan paelar mae laer siqnya luf-eu mirnae, tiqghaq tirghaq ghaq bif taer tae-awq laer taq. Haeq teu ma, iqnan aqdui ha yamr-eu yashar-eu sarkir kamq-eu ghaq bif-eu guiqlanq shar caw-eu guiqlanq dawqmaeq janr taer tae-awq, bif taer tae-awq laer. Aqyuif nyir-or, heugar deuq yaerbof ardeuv teudeuq tiqghaq nav byaer-euq laer aer lof-aer aqdui ha-eu daefzir-anr taqbi keuvle, taqbi teurle, taqbi byanlar. Aqdui ha-eu daefzir-aq, uqduq tanqnymr le ma. Uqduq tanqnymr le nar Sanqpaq Yeqsur-euq yamawr mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf gar shir nga nan, aqyawf mawrdo, aqyawf jawrnan nga nan aqyawf mawrdo panmaeq naeq le mae. Aqyawf zaqlanr deuq-anr Sanqpaq Yeqsur mawrmawf nar guiqlanq shar ler-awq. Guiqlanq shar ler ngae tiqjawr nawr Sanqpaq Yeqsur yamawr taef. Aqyuif nyir haiq gar, aqnymr ngar heugar hmq-anr nae arsaq saq ma aqyuif nyir. Heugar hmq-anr arsaq saq-awr nae aqyuif nyir naeq-aer heulof kurcawq ma. Kalizaq armur-anr bymr ler-eu gar taqbyaer laer, Kalizaq armur naeq-aer gawf ler gar taqbyaer laer. Teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Kalizaq armur tiqghaq tirghaq cawqcawq taf kar-euq laer. Aqyuif nyir-or, haiq gar deur nae nar aqkar nmr ma dawqcar tiqbymr nar-aq ma. Dawqcar teu bymr nar-aq geujeq nga laer nar, aqkaq 10 kaq tiqkaq, aqkaq 10 ghaq tiqghaq dur ma laer gar car taq-euq aqdui ha aqkaqzaq-euq paecar laer aernya nga. Aqdui ha aqkaq-euq dawqcar laer-awq aernya nga. Nar gar deur narhaq-awr nae aqkar nmr ma ghaq baqyur geuflar siq. Yeqsur maqdawr mawf-eu khmqmaq. Yeqsur maqdawr mawf-eu khmqmaq teu-aq geujeq-eu khmqmaq nga. วันพฤหัส ngae nan jawrnan dzeur-eu 4 nan nga mir aqyawf guiqlanq shar-euq ghaenya nar khmqmaq teu ma ngaq nae bi dzeur-ir naeqlaf laer guiqlanq shar-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq dawq, ngaq dawq-anr dzawgeuf ma aqyuif nyir. Nar ngar iqnymr haiq gar teugar deur-anr saqlaq-ir arcuiv Yurdav aqyuif nyir. Tiqkhaer khaeq aryamq tiqkhaer khaeq yur-a. Taqgeur siq aqyuif nyir de. Gar deur tiqkhaer khaeq aryamq tiqkhaer khaeq yur-a. Gar deur-anr cae. Cae nar cawv. Nar taf. Geur siq aqyuif nyir de gar tae. Haeq teugar teu hmq-anr tafler nae aqdui ha tiqkawv lof-aer par dzawr davlef siq aqyuif nyir-awr. Ghaq taqbaq aqyuif nyir-awr. Aqduimaf Miqyaer-euq dawq teugar teu byaq uir lof-aer coer-eu mae laer taq mae. Teumirnae Aqdui-aq ghaq yurgeuf-eu teugar teu-aq, aqdui-aq janrpar ghae mae. Haeq gardeuv aertaq-euq Yeqsur maqdawr mawf-eu khmqmaq laer aertaq-euq. Aqyuif aqnyir-or, ถ้วยที่พระเยซูทรงไม่อยากดื่ม laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui ha-euq gharduq kamq shir ler laer ghae ngae, aqyawf noeqshaq duidui-euq shaqzanq yadaq duidui-eu tiqjeq pyeuf-awr nae khmqmaq khoer hmq-anr aermawf mae. Nawr teugar teu hmq dzawgeuf-awr nae hawmawr dzeur-euq nar, Sanqpaq Yeqsur aqnawq-euq gharduq arnavni, aqyawf arnavni shaq-awr nae arnavni daq-euq nga laer nawr siqnya lar mae. Sanqpaq Yeqsur-anr gaq-eu artiv ghoflar-euq mae. Nawr haeq gar Sanqpaq Yeqsur maqdawr mawf-eu khmqmaq teu aqyawf dawr-euq nga laer khoer-aq nawq-euq gharduq dawr-euq mae de aqyawf. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer ghaq bif ma. Aqkar nmrba tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma aqyuif aqnyir-anr. Nar ngar aqyuif aqnyir haeq gar uqshoe teugar deur dawqcar laeqhmq taq-eu aqgeu hmq lawr maqsiq nga aqyuif aqnyir-anr. Ngar nymr tiqpov pan ha aqyuif aqnyir de aqgeu hmq nga laer. Yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni, maqngeur nga-awr. Haeq teugar deuq-anr hawrjeq aqnymr tiqhaeq aqkaq tserkaq laer car-eu gar narhaq-aer ma aqyuif aqnyir. Nar narhaq-aer nae teubymr narhaq ghaq nar, tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur maqdawr mawf-eu khmqmaq laer tiqpov par le tsaf ma siq. Nymrcif-aq haeq gar aqdui ha ba naeq ghoeq laf keuv cawr keuv ma tiqkawv lof-aer heulof-aer kurcawq ma aqyuif aqnyir de. Nar tsawrhaq guiqlanq shar caw jeq jav nar, haeq gar deuq bof-anr le-awq. Bof-anr le-ir nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw nae aqkar nmrba heugar hmq dzaw ghaq-anr nae ghaq yurgeuf ghaq-anr nae ghaq naq naq ma aqyuif aqnyir. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuineuq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaqnae maqbi hawdeu, uqbyaq uqlawr haqni laer kur baq khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuineuq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr aqkaq gar ur ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaqnae maqbi hawdeu, uqbyaq uqlawr haqni Haleluya! Yeqsur tiqpov par le tsaflef ma siq aqyuif nyir. Guiqlanq mar de gardeur cae tae naeqlaf-eu aqyuif nyir haeq gardeur, aqduimaf nanr nae, aqduimaf Miqyaer-euq dawq teugar teu dzaw kar-euq aqyuif nyir. Ghaenya-euq nar, yawqyamq navluf aqyuif nyir naeq-aer dzoermawf mya aqyuif nyir nar, aqdzae ngaeqcoer nga-iq laer aerlar-awr jeq nga laer dur nae, hawrjeq lawr, teunav nav-aer maqlar-eu ma aqyuif nyir. Maqngeur nar, yawqnan navluf ghaenya nar yawqnan navluf aryamq taqdov taq-awr nae heulof aqyuif nyir nae dzoerlar mawf mya. Nishawq naqliq 12 laf, 12 laf-anr nae ngar yawqjawr yawq saflar dzardzaq-eu aryamq laer taqdov taq-awr nae aqyuif nyir naeq-aer dzoerlar lawr-iq. Tov ni nishawq-aq ngar hawrjeq yawqgar yawq yale mirnae nanr paw lar maqdan nga. Aerlawr khawf uqcif paw naqliq 7 laf guiq-anr teukaq-anr tiqkawv lof par dzoerlar ma aqyuif nyir. Nar nishawq cif khawfni tiqkawv lof-aer dzoerlar-awr nae ghaq yurgeuf lar ma aqyuif nyir. Haegar aqsur-aq narhaq mawf mya, aqsur-aq cantae mawf mya laer noeq nar, heugar deuq-anr bofanr lef-awq de aqyuif nyir naeq-aer tiqkawv lof-aer heulof jawr taf-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq yurgeuf kar-euq aqyuif nyir-or haeq heu yamq lafkhoer-aq aqdui ha Miqyaer-euq dawq yurgeuf-eu lof-aer muiqdzaeq dzaeq nmr maqpar jav nga aqyuif nyir, maqpar jav-eu. Aqyuif nyir-or, iqnan de, haeq laer aernaeq ma. Maqtaeq deuvma 24 deuvzaq 12 lafkhoer heulof-aer taq, tsawrhaqzaq-euq gaq-eu jeq teugar teu-aq, cuiv-ir teq-ir duidui-awr nae maqnoeq dov coer paq-aer maqnoeq keuv coer-euq mr-eu jeq, shar-eu jeq mrdov laf nga laer mawf-a. Aqjox gar aer nga, ngar haeq gardeur Facebook paw hawluf ngae aqyuif nyir. Aqda tiqda aqyawf aqma, de, aqda tiqda aqyawf aqma nargawr nga. Nargawr-eu mirnae aqyawf aqma maqcan nya nga. Maqcan nya ngae tiqjawr, darkawq darcir yur nae aqyawf aqma-anr juif naeq, juif naeq nga. Can-awq laer, nawr maqcan mirnae maqlaejae mir maqcan nya nga laer, aqyawf aqma ghaq aqyawf aqli-anr uqduq tanqtanq-anr shar-eu laer mae. Taqjanr naeqlaf le-or, taqjanr naeqlaf le-or laer. Arngaq-awq hawr maeqbi dovle nya-ir shir gardeur-awq. Miqyaer-euq dawq teugar teu-aq aqdir aqmar-aer pyeuflar-euq nga laer heulof mawr nya. Aqyuif nyir gui-ir haw de, Maqtaeq deuvma 24 deuvzaq 12 lafkhoer lof-aer taq, arsaq saq ngae zir-eu lof pyeuflar laer navdzar tiq hmq aqyuif nyir-awr Facebook paw hawngae, khaqdzerzaq tiq ghaq aqyawf miqzaq-anr cae-eu diq-eu, aqyawf zaq nanq maqngeur nar aqyawf zaq maeqshi hawqjeq yur nae tiqpov taef-aer aqyawf miqzaq-anr dzaedav naeq-eu, diq naeq-eu, aqlo lo lo hawngae nuima deuqlar laer aqyuif nyir-aq, navdzar tiqgar par hawngae, heulof nga aqyuif nyir-aq, khaqdzerzaq tiq ghaq aqyawf aqma naeq-aer cae-euq, cae ngae tiqjawr maqngeur nga, aqyawf aqma naeq-aer maqngeur, iqbax sharpiq ma, aqyawf miqzaq naeq-aer cae-euq, nar zaq khoerghaq zaqzaq nanq mirnae tiq khof maqbyan lar jeq nga aqyuif nyir-aq. Nar gardeur-anr, nymr gardeur-anr dawq gav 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 jawrluf nga. Nar aqyawf miqzaq-anr nuima paer-eu tiqpov taef-aer paer-anr gheu nae laer dzae ghae khoer-aq, kavpyanr dzae dzae tof-aer nae gaq-aer nga aqyuif nyir-aq. Aqlo, aqjox janrnya nga-euq laer aqdui ha-euq nuinoeq nae sharnoeq ngae-a. Nuinoeq maqdov nya aqyuif nyir-aq. Nar, dzar tiqtsanr par hawngae, aqnymr pyeuflar-euq yawshuif nga siq. Aqma tiq ma zaqnanq tawq-awr nae lorkeu tae nae can nga. Nar laer taeluf ngae can ngae, jirbaq jiryaef-eu lo-euq jeq maeqter ler nae laer arcuiv maqngawq nya mir, maqngawq shuif nya mirnae arcuiv tsoeq ler jeq nga. Yawqha maqir nyani. Nar, jirbaq jiryaef khoerghaq tiqpov taef-aer maeqshi paw ler nae tae tsoeq ler-awr nae aqma khoerma-anr lafnoer toeqtoeq daeq-awr nae diq naeq nga aqyuif nyir-aq. Zaq-aer ghaq ngoer laer-a nar, heulof pyeuf-aer taq nga aqyuif nyir-awr. Nar ngaq-anr noeq-aer nya. Arhu ngar jirbaq dawr yapir yamar dawr ngae, ngar khawfni nuima khoerdov zir-awr nae nuima khoerdov yawr-awq nga. Ngaq-euq nuima teugar teu-aq, haqlo dovdur-eu nuima, gaq-eu nuima maqanr-eu, yawkhav yawr-eu, yawkhav dza-eu, yawkhav zir-eu nuima. Irzikir-euq sanqbof hawngae haqlo nuima laer taq. Khoerngae tiqjawr Miqyaer ngaq-anr haqlo nuima khoer yurdov nae nanqyurni ghae-eu nuima, shaqjir-euq nuima, nertsaevni ghae-eu nuima nawr nae, iqnan ngaq-anr noeq-aer ngae, Ngaq-euq nuima teu-aq nanqjawv ni ghae-ir taq nya laer heulof noeq-a nya. Ghawqshaq gaq-eu laer garhu ba ngar heulof maqghae haw-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq nuima nya laer heulof noeq-a nya aqyuif nyir-awr. Nar heu mirnae aqyuif nyir-awr iqnan aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq nuima maqpi nar, aqdui ha daefzir teu khawfni heulof-aer pyeuflar nya nga. Nar heu mirnae aqyuif nyir-anr heulof-aer ghaq lof bifnaeq mawf mya. Iqnan-euq sarkaq teugar teu-aq, yanyanr daef-awq. Maqyanr nar, aqdui ha nuima teugar teu Sanqpaq Yeqsur-euq nuima maqpi ni zirtov ni daefnya nga laer. Yawqha aqda aqma-awq ghawqshaq gaq-eu maqsiq nyani, yawqha paeqzaq-anr khawf gaq-eu maqsiq nyani, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawfni ghawqshaq gaq-eu maqsiq nyani pyeuflar nya nga laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya aqyuif nyir-awr. Par hawr tsaf le mar siq aqyuif nyir-awr. Uqshoe ba aer-euq lof-aer, aqgeu jeq garkawv nga laer aernar, Yeqsur maqdawr mawf-eu khmqmaq, ถ้วยที่พระเยซูไม่อยากดื่ม Yeqsur maqdawr mawf-eu khmqmaq keuv jav nga aqyuif nyir de. Aqnymr Easter aryamq Sanqpaq Yeqsur shir gar nae ghofdaef lar-euq sawrle nar, วันพฤหัส ngae nan nga uqcif paw aqyawf nae guiqlanq shar-euq. Uqcif paw, uqcif paw naqliq armyav laf nmr maqsiq-awr. Aerlawq khawfni วันพฤหัส laer mawr-a. วันศุกร์ nan aqyawf binyaef-awr nae, ngaq nan nan aqyawf binyaef-awr nae, ngaq nan nan aqyawf bi taftaeq-aer nae shir-euq laer mawr nga. Nar, lmqbymr nar ngaq nan nan bi bafpanq-awr nae, kof nan nan tiqbyan tiqlof lmqbymr jawr nae, garsiv nga nan, jawrnan nan, iqnan nan, uqshawq nav-aer ghofdaef lar ngaq laer heulof mawr-a nga aqyuif nyir. Nar-eu mirnae heu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav-anr maqbi taftaeq ngae, maqbi nyaef ngae pyeuflar-euq garkawv aqdui ha heulof-aer dzawgeuf lar ma. Tiqbof tiqtsanr gui mawf mya nga. Haeq laer taq ngaq nyir, Maqtaeq deuvma 26 deuvzaq 38-aer nae 39-aer keuv lof-aer taq nga. Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-euq lof taq nga. Yawqpaq narhaq nyir de. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq shardawq teugar teu zawr deuq lar nya, aqdui ha kar nmr ba dzawgeuf gar haw nga. Haeq laer taq nga. Ngaq-euq nuima saflar noeqshaq-eu shirshaw-iq mir-a laer taq. Ngaq-euq nuima saflar noeqshaq-eu shirshaw-iq mir-a laer. Nawmaf heugar ngaq naeq-aer yawbeur beur-aer lof-awq laer. Aqyuif nyir-awr, nawr tiqjeqpaq noeqshaq haw ma. Shirshaw-iq mir-a laer, noeqshaq-eu laer laer, arlo lofguv lar par ghae-a laer, nawr noeqshaq haw ma. Khoertiv noeqkeuv-awr sher. Sanqpaq Yeqsur aqyawf heulof sharluf ngae, nishawq aqyawf yabi tafsaef mae, aqyawf yabi khaeq mae, aqyawf yabi khav mae laer aqyawf siqnya taq-awr nae aerluf-eu teughaq teu nar, deuvzaq 39-anr par haw ma. Haeq laer taq nga. Aqyawf maeqhu paw uircuiv ir-awr, mirtsa awbyav-awr nae guiqlanq shar-eu, Ngaq Da-or laer, ngaq Da-or laer ghaenya-euq nar, khmqmaq heu khmq ngaq-anr nae bi dzeur-ir naeqlaf-awq. Ghaenya nar, shaqzanq nargawr teu ngaq-anr nae bi dzeur-ir naeqlaf-awq laer heulof shar nga. Aerkhawf, ngar nuima tsaq-eu lof-aer maqbi pyeuf-awr, maqbi pyeuf. Nawr nuima tsaqni bipyeuf-awq laer. Aerkhawf laer taq nga de gardeur. Ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf, nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf lawr laer. Arsaq saq-aer nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf arnavni noeqshaq-awr nae, arnavni guv-awr nae, arnavni noeqzanq taq lawr khawfni, Aqda Miqyaer-euq aerdawq nar, nawq-eu daefzir lawr aqyuif nyir-eu, aqjeq keuvle teurle nya nawq-anr aqnymr sarkaq-anr nawr hawdov nya ma laq? Aqjeq gharduq aqjeq mirnae pyeufle nga laer. Nawr Sanqpaq Yeqsur lof-aer Sanqpaq Miqyaer-euq dawq, Aqda Miqyaer-euq dawq-anr narhaq ma laq? Arsaq saq-aer ngae nawr Aqda Miqyaer-euq dawq-anr tsergeuf ma laq? Ngar tiqjeq paq-aer naeq nya aqyuif nyir-awr. Ghaqkhaer deuq aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-awr, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer jawr-awr, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav Aqda Miqyaer jawr-eu davler dzeur nae, aqyawfmaf laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq ngae, Bikhaeq-awr bikhav ngae, tiqgar uiqler taq-awr nae jawr nae guiqlanq shar-euq mae. Shar ngae tiqjawr aqyawfmaf, Aqda Miqyaer-or laer, tsawrhaqzaq teudeuq ngamaf-anr khaeq-awr khav-eu teugar teu-anr ngamaf daqcoer ni ngamaf-anr ghaq bifnaeq laf laer shar-euq mae. Heugar hawsher aqyuif nyir-or, aqduimaf guiqlanq shar ngae, ghaqkhaer teudeuq lof-aer, zaqlanr teudeuq lof-aer maqshar. Aqjox shar nga laer nar, shaqzanq teu hmq-anr yurdzae naeqlaf Aqda Miqyaer-or laer heulof shar-euq mae. Dawrnaq-aer jav. Aqduimaf dzawgeuf par ghae-aq, Sanqpaq Yeqsur khawfni yurdzae naeqlaf laer maqshar. Nawq-eu nuima tsaq-eu jeq bipyeuf lawq laer. Ghaqkhaer deuq khawfni shaqzanq teu-anr daq nyani ghaq bifnaeq laf, yasiq tsawrganr bifnaeq laf laer aqdui ha guiqlanq jawr-eu shar nga. Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq-anr COVID narlar khawfni, COVID nargawr teu hmq-anr daq nyani, ghovshaw nyani, ghaq yurgeuf nyani ngaq-anr cawba naeqlaf laer yashar nga. COVID nargawr taqbi nyawf laf laer, COVID nargawr teu yurdzae naeqlaf laer navmaqtser, aqdui ha COVID nargawr nyawqlar dzeur nae daqluf ngae, daq nyani, daqcoer ni, ghovshaw nyani, ghaq yurgeuf nyani, ghaq khoer bifnaeq laf laer yashar nga. Haeq teugar mawr nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aertaq-euq ghaenya-euq nar, ghaenya nar, khmqmaq tmq bi dzeur naeqlaf laer aer mae. Aerlawr khawfni, Aqda Miqyaer nawq-eu nuima tsaq-eu jeq bipyeuf laer, aqduimaf aqgar deuq-anr dzawgeuf ma. ถ้วยที่พระเยซูไม่อยากดื่ม Sanqpaq Yeqsur maqdawr mawf-eu khmqmaq. Pirlirpiv deuvma 2, deuvzaq 6-anr nae deuvzaq 7 lafkhoer heulof-aer taq-euq, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-eu diq-eu jeq-anr yanyaef taeq-eu tsaq mae laer maqnoeq-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr ya tuvtaeq taq-awr, Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr diq-eu khoer yanyaef taeq taq laer aqyawf maqnoeq-a. Aqyawf nuinanq yuf-anr nar anr nga. Aqdui ha daefzir lawr-iq, aqdui ha daefzir teugar teu teq tiv-ir yajawr ngae tiqjawr aqdui ha Miqyaer-anr jaceuq ma laq? Teq tiv-ir yajawr ngae tiqjawr Miqyaer-anr jaceuq ma laq? Yawrbav nae aer-eu dawq tiqdawq zawrma-aer noeq lar nya. Tiqnan taef-aer aqyawf zaq 10 ghaq bishir-awr, tiqnan taef-aer aqyawf yawr manqtanq lav civmyaef lawqtawq dawqtawvluf aqcawq nae yurgeuf jir-aq. Khoerngae tiqjawr aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, Yawrbav heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer ngaq-anr yawmuiq jeq bifnaeq ngae hageuf lof-aer, yawdoer jeq bifnaeq ngae ngar khawf hageuf ma laer. Miqyaer aqyawf nae bifnaeq laf-eu jeq aqyawf yurkhof ngae tiqjawr tsaq duidui taef-a laer aqyawf heulof-aer-eu mae. Teugar hmq-aq nuikhanr shirlar par ghae laer. Aqdui ha hawkhaeq par kar-euq, aqdui ha heulof ya haw mae. Nar, deuvzaq shif aqjox taq nga nar, aqyawf tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, kuirlaf zaqkhav geuf-eu jeq-anr hageuf-eu uqtaf, tsawrhaq lof-aer daefle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf nae pyaeqka yaf-eu, yurka yaf-awr nae mirtsaq-euq paertsanr daefle-awr, mirtsaq-euq teq duidui-eu tsanr daefle-euq teu-aq, poeq duidui-eu jeq, zanqler par ghae-aer jeq-euq tiqjeq par pyeuf nga siq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr aqdui-a hawgeuf kar-euq ardanqbae dzaeq aqgeu jeq ngar nar, Miqyaer yawshaef khanqsaer ya byaerdzae-euq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqjeq mirnae maqdawr mawf-euq nga laer aernar, ardanqbae dzaeq-aq teumir mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer ya byaerdzae-euq mirnae, taqpaw nae nar, ต้องสละความเป็นพระเจ้า Iqnan aqdui ha-anr teq-eu teuv-eu yabi ir ka nga laer nga. Sanqpaq Yeqsur nae oeka gar aernar, aernyaf maqnyoeq-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu teu tsawrhaqzaq laer ya teq keuv teu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf noeqshaq duidui-eu, Sanqpaq Miqyaer pyeuf nar maqnar nya-eu beu, maqgawr lar-eu beu, noeqshaq jeq maqjav-eu beu, noeqzanq jeq bya. Taqngaer de, Sanqpaq Yeqsur aqyawf tsawrhaqzaq aqdir aqmar 100% pyeuf-a de. Miqyaer khawf 100% pyeuf-a. Teu-aq aqgeu jeq aermawf nga laer nar, tsawrhaqzaq har nar har gawr-eu har noeqshaq lof-aer aqyawf noeqshaq-awr nargawr mae laer aermawf mae. Aqdui ha pyeufluf aqyawf pyeufluf mae laer aermawf mae. Aerlawr khawf, aqdui ha tar dzaeq-eu khoer-aq aqyawf Miqyaer 100%. Tsawrhaq 50, Miqyaer 50 laer maqngeur-a. 100% heulof pyeufluf mae. Nar teumirnae Miqyaer aqyawf, Miqyaer pyeuf-eu khoer ya byaerdzae yaf-eu khawfni aqyawf maqdawr mawf-eu khawf yadawr-eu khoer-aq, aqdui ha-euq gharduq aqyawf Miqyaer teumaf byaerdzae ni tuvtaeq taq-awr nae jawr-euq nar, aqdui ha iqbax maqmuiq-ir nya. Aqdui ha Miqyaer jawr paw mawf khof-a nya. Aqdui ha gaq-eu baqdanae Miqyaer pyeuf-eu khawfni Miqyaer-euq artiv-anr ya byaerdzae nae ya oeka nga laer aqyawf maqdawr mawf-eu khawfmaf aqyawf dawr-euq mae. Haeq teu mae. Ardanqbae-eu jeq. Gardeuq-anr Pirlirpiv deuvma 4 deuv aqkuf lafkhoer dawrcoeni byacaevni heulof-aer taq. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer lof-aer di-eu jeq-anr yanyaef taeqtaq-eu mae laer maqnoeq. Aqyuif aqnyir-eu, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer ngar heulof-aer ma. Aqdui ha Kalizaq yawgor tiv jawr mawf nar, kuirlaf zaqkhav yageuf-a laer aertaq. Aqcawq kuirlaf zaqkhav yageuf-a laer. Aqcawq kuirlaf zaqkhav geuf-eu teu-aq, Aqda Miqyaer jawrgar keuvle jawrler ngae tiqjawr, aqcawq-eu laftav tiv yajawr mae. Maeqter jawr-eu ghaq jeqnan nan saq yajawr, jeqnan nan saq jawr-eu ghaq maeqter yajawr lar-eu mae laer aertaq mae. Iqnan, nawr mqtav mirkhanq-anr laftav tiv-anr maqngeur nar, aqcawq-eu tar dzaeq mawf nar, iqnan nae nuirnanq nuiyu taq-awr, aqcawq-eu kuirlaf zaqkhav geuf-awq. Aqcawq-anr yawmuiq jeq mr naeq-awq. Aqcawq-anr ghaqza lar-eu jeq mr-awq. Khoerngae tiqjawr nawr Miqyaer jawrgar yajawr ler ngae, aqcawq laftav tiv yajawr mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer-euq armar paw yajawr ler-euq khoer-aq, aqyawf teq dzaeqdzaeq-eu tiv-anr jawrler-awr nae, aqyawf shaqzanq nargawr yadaq-awr nae, tser mr haw-awr nae, daqnya tsawrhaq nga, daqnya-euq ghaq nga laer aqyawf, aqjox aer-a, aerkhar maqza-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mirnae aqyawf yawgor tiv yajawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer-euq dawq pyeuf-a de. Sanqpaq Yeqsur-aq dawq khoer shiqshaq pi-awr nae aqyawf tsawrhaqzaq naeq-aer jawrle-a. Aqyawf khoer-aq Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mirnae Miqyaer pyeufluf-a, Miqyaer naeq-aer jawrluf-a. Khoer byaerdzae nae aqyawf heugar deuq aqdui ha-euq mirtsaq khoertav jawrle-a. Mqbae mirbae bae ngae nae Sanqpaq Yeqsur Aqda Miqyaer nae caedov taq-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax bi kakhof laer laeqhmq taq laer panmaeq sanqbof haw-ir nar, yawrzaq teu-aq mqbae mirbae bae ngae nae bisaef-eu ghaq, bisaef-eu yawrzaq laer aertaq-euq mae. Mqbae mirbae bae ngae nae Miqyaer-euq hawkhaeq nae nar, Sanqpaq Yeqsur taq lafyaq khoertav-anr mqbae mir maqbae mirnar nae shirdzeur taq-euq mae. Lafyaq khoertav-anr shirdzeur taq mae. Heulof mawrlar mae. Nar teumirnae Miqyaer nae aqyawf-anr mirtsaq khoertav-anr bi oe-euq teugar teu-aq, aqdui ha-euq iqbaxzaq-euq gharduq, Miqyaer jawr paw ghoflarni gharduq nar, teumirnae khoer-euq yamr baqda, khoer-eu gharduq baqdanae Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqdawr mawfni aqyawf noeqshaq duidui-eu teu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yalaev dzae yaf-eu baqdanae aqyawf ghaenya-euq nar khofmaq tmq bidzae naeqlaf laer heulof shar-eu mae. Aerlawq khawf Miqyaer nuima tsaq-eu, Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu jeq bipyeuf lawr laer heulof-aer aernae, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr nae aqdui-euq iqbax gharduq shirgar keuvni aqyawf daq-euq mae. Aqyawf dawr-eu mae, maqdawr mawf-eu khofmaq teu. Teu-aq nawq-eu ngaq-euq baqdanae, nawq-eu ngaq-euq gharduq mae de. Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqdawr mawf-eu khofmaq khoer nyiq jeq tiqjeq-aq, aqgeu jeq nga aernar, yaqkhaer yaqgar yadaq-euq ได้รับการสาปแช่ง Gardeuq boftaq nar ได้รับการแช่งสาป laer, yaqkhaer yaq-eu, aqyuif nyir-awr, yaqkhaer yaq-euq garkawv-anr arcuiv ja ma. Haeq laer aertaq, Zanrdawq khofdawq-anr ler-eu tsawrhaq yaqkhaer yaqgar yadaq mae laer taq. Yadaq mae laer. Arbawq-anr bi ciqceuq-eu tsawrhaq taq yaqkhaer bi yaq-eu tsawrhaq mae laer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqdawr mawf-eu yaqkhaer yaqgar bidaq teu-aq, iqbax dawqtawvluf aqyawf mawrdo-anr yapi-euq teu, tsawrhaqzaq-euq iqbax aqyawf-anr yadawv-anr nae, aqyawf-anr yayaq-euq, Aqda Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr yaqkhaer yaq-eu khoer, Sanqpaq Yeqsur-anr yaq-ir-euq, haeqtmq aqyawf yadaq-euq baqdanae aqyawf maqdawr mawf. Aerlawq khawf aqdui ha-anr gaq-eu baqdanae aqyawf dawr-eu mae, dawr-euq mae, aqyawf dawr-eu mae, aqyawf dawr-eu mae. Arpoeq arnavni khaq nga Sanqpaq Yeqsur aqyawf sharnoeq-eu, yaqkhaer yaqgar yadaq-eu laer aqyawf sharnoeq-eu, sharnoeq ngae guvlar par ghae-euq jeq-anr aqyawf aqdui ha-anr gaq-eu baqdanae shirgar keuvni daq-euq aqyawf gaqsaef mya laer nae aqyawf shir-euq mae. Teumae aqyuif nymr nar gardeuv Jarlif-anr hawngae, Lormav deuvma 6 deuvzaq 23, aqjeq mirnae aernar, iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-euq mae laer taq. Teugar teu baqdanae Sanqpaq Yeqsur aqyawf yashir-euq mae, aqdui ha gharduq, aqdui ha-anr bimuiq lar gharduq aqyuif nymr nar, Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 13 heulof-aer taq, Kali-aq aqdui-euq gharduq yaqkhaer yaqgar yadaq-euq mirnae, zanrdawq-eu lafkhoer boftaq-eu yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf yaqkhaer yaqgar maqya daq nmr-aq, aqyawf maqdaq le nmr-aq, heugar deuq-anr lafyaq khoertav-anr bi tafsaef taq teugar teu-aq, yaqkhaer bi yaq taq teugar, nawr hawr nae ngar mae. Nawr hawr nae ngar mae, zaq-eu geuv. Aerlawr khawf, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr gaqsaef duidui mirnae maqdawr mawf-eu khawf, maqdaq mawf-eu khawf aqyawf daq-euq mae. Khoer-aq aqdui gharduq zanrdawq khofdawq lafkhoer mrbanq lavlaeq-eu, zanrdawq-anr ler-euq tsawrhaq-anr yaqkhaer yaq mar diqsaef mar, lafyaq khoertav-anr ciqceuq ma laer aer-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf hageuf dzeur mae. Tsawrhaqzaq gharduq ngar shirdan ma, ngaq-anr yaqkhaer yaq-awq laer aqyawf aer-eu mae. Shiqshaq pir nae aqyawf oe nae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui gharduq maqdawr mawf khawf dawr-euq mae. Aqyawf daq-euq mae. Aqyawf nuikhanr tiqshir aqyawf aqdui ha-anr gaq-eu baqdanae aqyawf aqdui ha-anr mrnaeq mae. Nar-eu mirnae aqyuif nymr aqdui ha, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr arnavni gaqnaeq laf-awr nae arnavni mrnaeq laf nga laer teugar deuq hawngae, tiqpawf-iq iqnan gardanr maqtsoeq ni daefcawv par maqghae. Aqdui ha nanr nae Sanqpaq Yeqsur-euq gaq-eu jeq teu sarkir kamq par ghae-eu mae. Nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf noeqshaq duidui-eu aqjeq baqdanae nga laer aernar heulof mae. Aqyawf ghaenya nar teu bi dzeur naeqlaf laer aer teugar teu-aq, smr jeq tiqjeq aqjeq mirnae heulof aer nga laer nar, shaqzanq nargawr hawr-eu shirgar yadaq-euq, ไทย paw nae nar การทรมานถึงแก่ความตาย ได้รับการทรมานถึงแก่ความตาย Shir-eu gar aqdui guv mya laf, guv mya-iq, shir nar beu, guv duidui mya-iq. Aqyuif aqnyir-or, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav-anr maqtafsaef ler ngae, maqtafsaef ni aqyawf pirma-euq maeqshi, buqtir pirlav-euq maeqshi jawr ngae, aqyawf darkawq darcuir nae bijuif-a laer taq, maqngeur nar darcuir nae bijuif-a laer taq. Darcuir khoer-aq arcav lof-aer cav yuf yuf-awr nae, cav pyeuf pyeuf-awr nae, aqdui ngaqjuif ka ngae ngaqjuif-eu lafghanq lof-aer jav mae lawr laer ngaqjuif juif nar beu ngeuq ler mae lawr. Of khoerlof-aer paf-anr taq. Tiqpov juif ghae nar laer gheu ngae, bavkhov laf laer, shaqjir laf laer laef lar nga. Teunavni bijuif-awr nae myavnuiv keuv bijuif puq jir bi gheu pyaeq jir, bi gheu shav jir. Aqcawq nae aertaq-euq lof nar, myaqmyaq tiqpav lafyamq khoertav maqle keuvni, heugar deuq juif gar nae shir-a laer taq. Aqjeq mirnae, mawrdo teu gheu shav gheu manr gheu loer jir-euq mirnae, shiqyoer nae ardzaeq shif-aer ardzaeq yurdov-eu mirnae shir-aq laer taq-euq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf teunav ni yadaq laer, aqyawf maqbi nyaef minav nae aqyawf guiqlanq shar ngae nae aqyawf hawmawr jir taq. Teumirnae aqyawf ghaenya-eu nar, teubi buq-ir naeq laer. Aerlawr khawf, aqyawf aqdui ha-anr gaqdui dui-eu baqdanae, ngaq-euq zaq-eu baqdanae, ngaq-euq zaq-anr gaq mir-a laer, ngar aqyawf gharduq daqdanq ma laer aernae aqyawf dawr-eu mae, aqyawf pi-euq mae, aqyawf daq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqdawr ni, aqyawf maqdaq ni, khmqmaq khoer khmq aqyawf maqdawr ni bi dzeur-ir-eu nmr, nawq-awr nae ngaq-anr keuvlar-euq mae. Bi juif-eu mae, aqyuif nymr. Teumyav taef-aer maqngeur, shiqbuir leuq-ma-anr mqmaq maqbyav zarzir li-eu maqbaw ni, arboeq armawr teuv-anr miqdzaq puirlar-eu, cuirlar-eu, lanrlar-eu, li maqbaw ni yashaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha gharduq janrnaeq laf laer sharnoeq ngae laer, aqgeu jeq nae tsoeqkhof ler nmr laer noeq-ar nya. Aqjeq naeq laer ngaq-anr heulof noeq-ar nya, aqyuif nymr. Aqgeu jeq nae tsoeqkhof nmr laer nar, Jarlif dzar tiqdeuv aertaq-euq laer taq, tsawrhaqzaq tsaq-awr dawr-eu tiq ghaq-eu gharduq shirdan-aq jawr mae laer. Aerlawr khawf, iqbaxzaq-eu gharduq shirdan-anr taq maqjawr-a laer taq. Teugar teu ngar ghovshaw lar-euq ghawqmyanr maqngeur siq nya. Haeq laer taq ngaq-iq nya. Nawr, nawq-euq miqzaq, nawq-euq zaq, nawqma, nawqda, nawq-euq cawq nawq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu gharduq-aq, nawr shirdan peuq mae jer. Tsaq-awr dawr-eu gharduq nar, shirdan peuq mae jer. Aerlawr khawf, nawq-anr diqlar, nawq-anr khaeqlar, nawq-euq miqzaq nawq-euq zaq-anr diqsaef lar-eu tsawrhaq-anr nawr shirdan peuq ma. Khoerghaq gharduq nawr shirdan mawf mya laq? Ngaq-anr narhaq lar nar, ngar shirdan naeq taq-aer diqsaef mawf nya siq yawr. Heulof pyeuf-a nga. Aerlawr khawf, Miqyaer maqngeur-a, Sanqpaq Yeqsur maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-anr diqsaef-eu, aqyawf-anr khaeqkhav lar-eu tsawrhaq-anr aqyawf shirdan naeq nga. Ardeuv-anr Jarlif tiqdeuv gui ma. Irsaqyar deuvma 53 deuvzaq 3, deuvzaq 5 lafkhoer heulof taq nga. Aerkhawf, aqyawf yanar yagawr-euq dawqtawvluf, aqdui nae mr-euq iqbax baqdanae mae. Aqdui mr-euq yawdoer jeq-eu arpoeq khaeq-awr khav-eu jeq-anr aqyawf yadaq-euq mae. Khaeq-awr khav-eu jeq-anr aqyawf daq-euq mirnae, aqdui nuisar of-awr nar-eu gawr-eu jeq-anr aqyawf daq-euq mirnae, aqdui jawrshar dovlar-euq ma laer heulof-aer taq mae. Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr bifnaeq khaerlef-awr gardeuv-anr mirtsaq khoertav bi oe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui-euq gharduq, nar-eu gawr-eu gharduq aqyawf yadaq mae. Uqshoe aer ma lawr. Aqdui Miqyaer-anr puiq-eu muir-euq, Miqyaer-anr yaqkhaer yaq-eu, Miqyaer-anr daef-eu tsawrhaq, aqyawf aqdui ha heulof ghae-eu tsawrhaq-anr kakhof naeq le nga, danqnaeq le nga. Aqyuif nymr, teugar deuv hawngae tiqjawr arleu leu leu leu. Gardeuv Jarlif tiqdeuv par-aer ma. Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav-anr bi taftaeq taq-awr nae jawr ngae, aqyawf Aqda Miqyaer-anr guiqlanq khoerlof shar-euq ma. Lurkaf deuvma 23 deuvzaq 34 lafkhoer lof taq, Aqda Miqyaer-eu laer, heugar ngaq-anr taftaeq-eu, ngaq-anr tafsaef-eu, ngaq-anr diq-eu, ngaq-anr khaeq-eu tsawrhaq teudeuq-anr iqbax pideuq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqgeu jeq mrluf le laer aqyawfmaf maqsiq nya. Sanqpaq Yeqsur-euq nuigaq teugar hawsher. Aqyawf teunavni khaeq-awr teunavni khavni laf-eu gar aqyawf teunavni gaq. Aqyawf aernya-eu tiqjeq maqsiq nya mirnae mr-aq, zaq-eu zaq tiq ghaq lof sawr naeq-a. Aqdui ha-anr nar teumirnae Miqyaer gaq-eu jeq teugar teu-aq, aqdui ha tiqjeq nae maqpar ciqtsaev nya-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae ghaenya nar, hmqmaq tmq bibuq-ir naeqlaf laer aer-eu teu-aq, shaqzanq nargawr hawr-eu shirgar yadaq-eu mirnae mae. Aerlawr khawf, aqyawf-euq nuikhanr maqgeuf ni aqyawf aqdui ha-anr gaq-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae, aqdui ha-anr gaqdui dui baqdanae aqyawf aqdui ha-euq gharduq shaq-awr zanq-eu nargawr-anr daq-awr lafyaq khoertav-anr shir-euq mae. Gardeuv hawngae, shaqzanq nargawr hawr-euq shir-eu gar yadaq-euq gar hawngae, haeq laer mawr nga. Yanar yagawr-euq uqshoe aer-eu lof-aer, bijuif-eu gar yadaq-euq nar, nyiq nar, khaeq-awr khav gar yadaq-euq. Smr jeq tiqjeq nar, yashir-euq. Arduq artiv artiv-aer hawngae tiqjawr aqdui ha gharduq sharnaeq laf laer, aqma Nancy aqyawf iqnan ghaq bif gar aqyawf heulof-aer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf yashir ler-eu laer ghae ngae, boftaq-euq yaerbof-anr yagui ngae tiqjawr maqgui peuq nya laer nuima-anr teuflar-eu, urgawr lar-eu, myavbir yoerlar nya laer, arnavni shaq-euq nga aqdui ha gharduq, arnavni shaq-euq nga laer aqdui ha hawgeuf kar-euq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaenya-euq nar khmqmaq tmq bi dzeur naeqlaf laer, aqyawf nae maqdawr mawf-eu khmqmaq khoer aqjeq nga. Shaq-awr zanq-eu maqngeur nar, shaqzanq nargawr hawr-eu shirgar yadaq-euq aerlawkhawf aqdui ha-anr gaq-euq baqdanae, nawq-anr gaq-euq baqdanae, ngaq-anr gaq-euq baqdanae, nawq-anr ngaq-anr shiqbur lanma-anr maqbi ga-anr mawf-eu baqdanae, nawq-anr ngaq-anr guiqlanq bifnaeq mawf-eu baqdanae, nawq-anr ngaq-anr Aqda Miqyaer nae bijawr mawf-eu baqdanae, nawq-anr ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir sarlaevni laqkhaq caertavni nuisar of-aer bijawr mawf-eu baqdanae, aqdui ha-anr ghawqshaq gaqnaeq laf teunav mr nar, aqdui ha Miqyaer-euq gar mr kar-euq, aqdui ha Miqyaer-euq gar mr kar-euq, aqdui ha Miqyaer-euq guiqlanq noeqmawr kar-euq laer heulof kurcawq ma aqyuif nymr. Sanqpaq Yeqsur maqdawr mawf-eu khmqmaq ghaenya nar bi dzeur naeqlaf laer aer-euq, aqjeq mirnae nga nar, yaeqbawq saerlu-aer aer-eu hawr-eu aqjaf jaf gar yadaq-euq. Tsawrhaq aqgeu ghaq jawr nmr, yaeqbawq saerlu-aer bingaeq-awr nae aqjaf jaf gar daq mawf. Khoer-aq tsawrhaqzaq-eu maeqshi, nawq-euq yawdoer yawlaeq jeq tsawrhaqzaq-eu maeqshi bi jadov mawf mya laf. Nawq-euq shafdawr lar paq ghae jeq tsawrhaqzaq-euq maeqshi bi jadov mawf mya laf. Maqbi jadov mawf. Shafdawr lar paq ghae laer-aq, ghaenya-eu nar, taqdawq paq-aer, awrpir khmqhmq-a laer-a. Ghaenya-eu nar, naqmabir bawqtsanq ciqtsanq nae jawr mawf nya laer, shafdawr mirnae, Sanqpaq Yeqsur teu yadaq mae. Aerlawkhawf ni aqyawf-euq yawlaeq, aqyawf-euq yawtsaq maqngeur. Aqdui ha-euq yawlaeq yawtsaq baqdanae aqcawq yawq-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-awr aqjaf jav-euq mae. Gardeuq yaerbof-anr gui ma. Maqtaeq deuvma 27 deuvzaq 29-anr nae 30 keuvni heulof-aer taq. Aqyawfmaf aqgan cirni nae uqdzanq lof-aer dzanq-awr, aqyawf-euq uqduq-anr bikhof-euq mae. Aqyawf-euq arma laf-anr artof-eu arkanq tiqkanq bi tuvtaeq-awr, aqyawf-euq maeqshi aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, aqjaf jaf jaf-aer aer-eu, Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq zirbaw zirza luf-ur. Khoerngae, aqyawfmaf aqyawf-anr duqkhaq khaqshiq-awr, artof-eu arkanq yur-awr, aqyawf-euq uqduq-anr juif-eu mae laer taq. Aqyuif nyir-or, aqyawf-euq uqduq-anr aqgan uqkhov khov naeq khoer-aq, aqjeq mirnae nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-aq, Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq le, aqdui ha Kalizaq-euq sanqpaq le laer aer-euq mirnae, hae nawr sanqpaq mae laer aernae, zaqzaqzaq tiq ghaq-anr janrnaeq lof-aer heulof janrnaeq nga. Aqjav jav naeq-eu, yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-eu, tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq lof-aer janrnaeq-eu, khar teq duidui lof-aer yaeqbawq saerlu-aer khar noeq khar lov-aer lof janrnaeq-eu, khoergar nae nar, aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-anr nae Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq-or, zirbaw zirza luf-ur laer aernae, artof arkanq aqyawf aqlaf-anr bi nyaeftaeq-awr gheudov-awr nae uqduq par juif naeq laer aertaq. Aqdui ha-euq daefzir-anr aqcawq yaeqbawq saerlu-aer ngaeqlar ngae, aqdui ha nuima paerlar coeqlar mir-a. Aerlawr khawf, aqdui ha ngeur gar bi aerluf-a. Ngeur gar aerluf khawfni aqdui ha coeqlar, de coeqlar, coeqlar duidui-a. Maqngeur gar aerlar nar ngar dzaeq daefdaef shirshir maqpar geuf bya lawr aqdui ha beu. Teughaq ngar maqngeur gar aer-a laer. Teunavni ghae mae aqdui ha. Hawsher gar deuq-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf pyeuf-eu jeq-anr bingaeq-awr, aqjaf bijaf-euq yaeqbawq surler bi-aq, Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr heulof-aer bidaq-eu gharduq bi oe-euq mae laer heulof boftaq. Nar Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf heulof-aer daq-eu gharduq oe-euq ma laer aqyawf siqnya taq-euq mirnae mae. Aqdui ha Kalizaq khawfni Sanqpaq Yeqsur heulof-aer taq mae. Sarjax dzaqtaq luf par dur-a siq. Nawmaf mirtsaq khoertav jawr ngae shaqzanq nargawr yamawr taef-a. Aqcawq nawmaf-anr khaeq-awr khav taef-a. Aqcawq nawmaf-anr nyaef-awr sanqpaq-eu maeqshi nawmaf-anr sarkir bi kaq taef-a. Maqngeur nar nawmaf-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq nawmaf-anr aqcawq aqlaf anaeq taef-a laer aertaq. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 12 lafkhoer heulof-aer taq. Aqdir aernar, Aqda Miqyaer-euq lafkhoer yawzeu bawbaw-aer Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov can-eu tsawrhaq taq khaeq-awr khav gar yadaq-euq mae laer. Aqyuif aqnyir-or, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr naeqtaq mae de. Khoerngae tiqjawr nawq-anr shaqzanq nargawr keuvle ngae, nawr khawfni Sanqpaq Yeqsur siqnya-euq lof-aer siqnya mae. Nawr khawfni maqdawr mawf yar, nawr khawfni maqbi keuvle mawf yar. Aerlawr khawf Aqda Miqyaer-euq aerdawq ya narhaq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur narhaq lof-aer. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae lof-aer ghaq bif ma. Haeq gar tiqpov par hawlar ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaenya nar bi dzeur naeqlaf aer-eu teugar teu aqjeq garkawv oeq jeq tiqjeq nar, yaeqbawq saerlu-aer aer-eu hawr-eu aqjaf jaf-eu gar yadaq-eu. Taqdawq paw nae nar, การถูกล้อเลียนและดูถูก laer aertaq. Heugar deuq hawngae, irtsaev lavtsaev-euq deuq laer aertaq. Irtsaev lavtsaev-euq deuq aqjox aer-euq nga laer aernar, heulof aer-eu mae. Ardanqbae jeq-aq, uqduq tanqnymr nymrma daepyav-awr, smq nan-euq lafkhoer tsovkhof ma laer aer-eu ghaq-or, yawqhar yawqha bibuq-ir shaer-euq laer. Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav bi taftaeq taq-euq gar, irtsaev lavtsaev-eu deuq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur toeqtoeq-aer lof-aer mae. Uqduq tanqnymr daepyav-awr nae smq nan nar tsovpaq ma laer aer-eu tsawrhaq yawqhar yawqha bibuq-ir shaer laer heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur ghawqshaq gaq maqngeur. Yawqha aqyawfmaf-euq iqbax, aqdui ha-euq iqbax-anr kakhof naeqlar-euq gar guiqlanq-anr maqnoeq mawrnya ni, Sanqpaq Yeqsur-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq. Iqnan aqdui ha heulof pyeufluf le laq? Khawr noeqpov noeqpar, khawr noeqpov noeqpar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awq. Nar, dzar tiqdawq par aer-eu, irtsaev lavtsaev luf-eu deuq heulof par ngaeq nga. Nawr Miqyaer-euq zaqzo ngeur nar, lafyaq-anr nae zafkale sher laer aer mae. Laer nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, lafyaq-anr nae oeka sher, nawr teunav lar nya de laer heulof aernaeq mae. Aqyuif aqnyir-or, Sanqpaq Yeqsur oeka nya mae-aq nar oeka nya mae. Oeka nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq nuikhanr geuf-awr nae aqdui ha iqbax nae maqbuq-ir nya. Sanqpaq Yeqsur heulof janr nar Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-eu. Miqyaer-euq dawq maqnarhaq ni maqghae nya-a, aqyawf Miqyaer-euq dawq mirnae aqyawf yawf maqcae nya. Miqyaer-euq dawq pyeuf mirnae Sanqpaq Yeqsur. Teumirnae Miqyaer-euq dawq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq ya narhaq. Teumirnae Miqyaer aqyawf, Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer-euq dawq narhaq mae. Nar teumirnae aqyawf-anr heulof-aer ngaeqlar khawfni aqyawf tiqdawq maeq-aer khawfni heulof-aer daq-euq mae. Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, lafyaq-anr nae oeka sher laer. Aqyuif aqnyir-or, iqnan nawr Kalizaq pyeufluf laer, nawr Kalizaq COVID nargawr maqnyawq ler nga-iq laer, nawr Kalizaq gar nae COVID nargawr nyawq ler nae jawr ngar-iq, nae nawr Kalizaq gar nae jeqjeq guiqlanq maqzar nga-iq, nar gawr nga-iq, haeq Kalizaq gar nae lo nae coeqsaef mae jer, haeq Kalizaq gar nae nargawr nae shir mae jer, Kalizaq gar nae jeq pyurshuir maqjav ni shaqluf ngar-iq, aqdui ha-anr heulof aerlar mae. Taq aerkhof, aqyawfmaf-anr taq aerkhof. Aqyawfmaf aqdui ha-anr dirdav mirda ngaeqkhawf lar laer ngaeqlar taef mae. Dirdav mirda-aer maqngaeq khawf lar-eu tsawrhaq-anr aerkhof nar ghaq-a. Dirdav mirda-aer maqngaeq, Awr jeq dirda maerda maqngaeq hawlar-eu tsawrhaq jawrghae nga laer nar, heulof-aer ghae mae. Dawrlaq-aer jav-eu mae. Heulof ngaeq lar mae. Nawmaf Kalizaq geufluf khawfni shaqzanq nargawr keuvle ngae, nawmaf ghaq jur yurgeuf le laer heulof narhaq lar mae. Heulof narhaq lar tsawrhaq-anr dawrcoeni aernaeq-awq. Uqshoe lof ngaeqlar tsawrhaq-anr taqngaeq khof, Sanqpaq Yeqsur maqngaeq khof lof-aer tiqjeq gar tanr maqtsoeq-a, nymr nawq-anr par deuq lar siq. Heulof mae. Saqlaq geuf taq-eu gar nae shaqzanq nargawr keuvle ngaq-iq, saqlaq geuf taq-eu gar nae heulof-aer keuvle teurle ngaq-iq, nawq heulof-aer aerlar teugar teu-aq, taqcoeq ler, taqdeuq ler. Jirda mirda nawq-anr bi coeq ler bi deuq ler laer aerlar mae khoer-aq, nawr coeq ler deuq ler nar, aqyawf arpyar-anr lekeuv ghae mae. Aqyawf nae noeqtmq taq-eu jeq-anr lekeuv ghae mae. Nawr maqcoeq maqdeuq ler lof-aq, aqyawf-anr aqyawf yawf paer khof-ir mae khoer-aq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-awr nae Miqyaer-euq zaqmar pyeufluf deuq tiqdawq maqaer khawfni aqyawf sarsuq ni jawr-eu mae. Aqdui ha-anr khawfni heulof aerlar ngae tiqjawr, aqdui ha khawfni sarsuq ya jawr mae. Sanqpaq Miqyaer-euq zaqyo zaqmar pyeuf-eu Yeqsur-anr teunavni aer gar keuvler ngae-aq, aqdui ha Kalizaq-anr ngar dzaeq arnavni aerlar bawr, arnavni aerlar-eu lawnmr. Teumirnae aqdui ha-anr khawfni heulof aerlar mae. Teumirnae aqyuif aqnyir heulof ghaq heulof bifnaeq nya nar, khoermyav taef maqngeur, pirma aqyuif deuq Sanqpaq Yeqsur aqjox aer nga, aqyuif aqnyir lof aer mae de, ardanqbae dawq de. Aqyawf aqcawq-anr bibuq-ir nya-eu khawf, yawqha yawqha maqbi buq-ir nya nga laer uir-euq mae. Teu-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq tsovtaeq taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq maeq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae de. Ghawqmya jawr-a saqlaq deuq khawfni saqlaq deuq-anr aer doer-eu, ghawqmya jawr-a saqlaq nga laer-aq saqlaq deuq-anr ja buq ja doer-eu, pirma deuq Sanqpaq Yeqsur-anr ja doer-eu gar maqpar beugar-euq mae teugar teu-aq, lof mae. Sanqpaq Yeqsur nae daefle-eu tsawrhaq taq maqja buq maqja doer-a nae, Sanqpaq Yeqsur nae daefle-euq tsawrhaq taq ghaq bif-ir ma nae, Sanqpaq Yeqsur nae daefle-euq tsawrhaq lavlaeq-eu khawfni maqyaer mar yaer lavlaeq nga laer noeqshawr nae ghaq bif-ir ma nae, heulof ma nae aqcawq-anr ja buq ja doer navmaqtser-aq ghaq bif-ir ma nae, Sanqpaq Yeqsur nae daefle-euq tsawrhaq aqcawq-anr maqbi coeq-ir maqbi deuq-ir aqcawq-anr maqbi coq-ir mawf-a nae, bimuiq bi sanrlar mawf-eu mae. Heulof pyeuf-eu mae. Pirma deuq heulof aer-eu mae. Aqyawf aqcawq-anr bibuq-ir nya ngae, aqyawf yawf maqbi buq-ir nya nga laer, aqdui ha Kalizaq deuq-anr heulof aerlar mae. Aqcawq-anr ghaq bif nya ngae, haeq yawqhar yawqha noeqshaq noeqshaq luf nga laer, saqlaq deuq-anr heulof aer mae. Aqcawq-anr guiqlanq shar nae bi taqler nya ngae, haeq yawqhar yawqha maq lavtaq nya nga laer, Sanqpaq Yeqsur deuq teunav aer gar keuvler ngae, aqdui ha-anr dzaeq arnavni aerlar-eu heulof-aer ya dzawgeuf mae. Nar dzar tiqdawq heulof-aer taq mae. Pirma deuq yawr-aer nga laer nar, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-euq sanqpaq ngeur-eu nar, nymr aqyawf lafyaq-euq khoertav nae bidzaf kale-awq. Aqduimaf aqyawf-anr jan ma. Heulof aerlar mae. Yawjeq majeq, aqdui ha-anr nawr Kalizaq ngeur nar, haeq baqdeuq-anr nargawr tavlaer narluf gurghaq-anr tavlaer lavsav taqsher mr ngae nan ngar jan ma nawr baq heulof anr nar laer aerlar mae. Sanqpaq Yeqsur aer lof-aer, tov nar beu Sanqpaq Yeqsur nar beu, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur haeq gar Sanqpaq Yeqsur jeq tae ma. Pirma heulof aer ngae tiqjawr, pirma deuq-anr ngar aqdir aqma Miqyaer ma laer smrsaeq loeloe laer gheu laer nae, Sanqpaq Yeqsur yafkale ngeur nmr-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, nuinanq nuiyu anr-euq Sanqpaq Yeqsur maqpar pyeuf-awr nae, janrghae-euq aqcawq-anr nganyaf ma laer bisiq nya-euq Miqyaer pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Khoerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqjanr-euq mirnae, aqyawf nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq nga, nuinanq nuiyu anr-eu Miqyaer nga, nuinanq nuiyu anr-eu Sanqpaq Yeqsur nga laer mawrlar-euq mae. Aqyawf janrghae-aer maqanr-eu nga laer. Aqyuif aqnyir-or, aqdui ha saqlaq geufluf, Kalizaq geufluf khawfni, guiqlanq shar nae bi taqler heu-aq janrghae-aer nuima maqya. Aqcawq khoerlof lawqhaw lar, khoerlof ngaeqhaw lar ngae tiqjawr aqdui ha janr haw-eu laer maqya janr aqyuif aqnyir. Aqdui ha yawtsaq yawdawr lafkhoer nae janr mae. Sanqpaq Yeqsur-anr ya dzawgeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir ghaq heulof bif ma. Sanqpaq Yeqsur ghaenya nar, bibuq-ir naeqlaf laer aer-euq hmqmaq khoer aqjeq baqdanae arsaq saq-eu jeq-anr ir-anr ma. Aqgeu jeq nga, iqbax hawr-euq yawjawf-anr yadaq. บาปและความสกปรก laer taq mae, taipaw nar. บาปและความสกปรก. Aqyuif aqnyir-or, nawq-eu daefzir lafkhoer aqgeu jeq nya jawf dzaeqdzaeq-eu, jawf dzaeqdzaeq-eu, jawf lar par ghae-eu, jawf dzaeqdzaeq-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq-aq, jawf dzaeqdzaeq tiqjeq-aq aqgeu jeq nga laer nar iqbax taef mae. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq-aq, maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq-aq, yawjawf hawr nae yawshawr jav taef mae. Ghawqmya jeq maqjav. Aqdui ha mawrdo beu yawjawf beu ghawqmya jeq jav mya lawr. Mirtsaq shaqjaev laf, yawbuf laf, nar geujeq, aqdui ha-euq dawqcaf laf laer heulof jan iqbax sharpyaeq ma de. Heugar deuq-anr ngar aqkar nawr dawq ngaeq ngaeq-eu teugar teu arciv jawf lar par ghae-a nar, aqjeq mirnae heulof ngaeq nga laer aernar, aqyuif aqnyir-anr Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf nae yadaq-eu jeq-anr aqyawf aqjeq mirnae bibuq-ir naeqlaf-aer shar-euq nga laer, heulof-aer bi ghovshaw nya-eu gharduq ngar civ ja-anr mawf nya. Aqda Miqyaer-euq gharduq-aq, yawqnav nar yawqnav, yawpyur nar yawpyur, yawba nar yawba, yawqnav nar yawqnav, yawner nar yawner laer jav-aer taef mae. Aqyuif aqnyir-or, nar teumirnae Aqda Miqyaer gharduq-aq, yawjawf laer aer teu-aq, iqbax-anr aermawf mae. Aqyuif aqnyir-or, haeq gar deuq gui ma byan. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21 lafkhoer lof-aer taq, Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf-ir-euq mae laer taq. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma laer. Heugar deuq hawngae lof-aer taq mae. Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur-anr iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, iqbax bipyeuf-ir mae laer. Iqbax bipyeuf-ir mae laer. Aqyuif aqnyir-or, gar heu aer ngae, aer gar deuq haw ma. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, iqbax bipyeuf-ir-euq mae laer, aqdui gharduq iqbax bipyeuf-ir-euq mae laer. Aqyuif aqnyir-or, haeq laer aer ma. Aqdui ha iqbax sharpyaeq ma nae gar deuq hawjeq arciv-eu jawflar par ngaeq nar khawfni, haeq laer ngaq yuf nya. Aqdui ha garnyir kuv jav mya lawr, ห้องน้ำ jav mya lawr. Aqdui ha garnyir kuv ir nae uqma nar ngae irdzae-euq khoer, ircuf kuqbu ghaer nae bardeuv lan maqngeur nar, duqkhanq khanq taq gar yoerpuf mya lawr. Yoerpuf taq-ar nae byanlar nar beu, yabi shufdov mya lawr. Byanlar taq-eu gar aqdui ha mawrdo tmr laer tsawqpuf nanr mya laf. Maqtsawqpuf nanr, arnav jawflar par ghae maqsiq mawrdo-anr, khoergar deuq tsawqpuf ghaer nae tmr laer tsawqpuf ghaer nae jawr-ir sher nyir-eu nawr aqjox ghae lar nya laer. Aqdui ha nae garnyir kuv irdzae taq-euq yoerdzae taq-euq duqkhanq gawr hmq-anr tmr laer tsawqpuf taq nae naqliq ngaq peu, maqngeur nar tiq peu jawr-ir-awq, maqngeur nar tiq myav jawr-ir-awq. Jawr nya mya laf. Nuirnoeq noeq taef-a jawflar par ghae lar. Nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf iqbax tiqpawf-aer maqanr gar nae, Miqyaer yawf-anr iqbax bipyeuf-ir aer-eu khoer, aqyawf iqbax pyeuf-ir aer-eu khoer, aqdui ha dawqcaf-eu duqkhanq-anr tsawqpuf ghae gar dur shaw-aq Miqyaer-euq gharduq. Teunavni jawf-euq mae, Miqyaer gharduq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqdawr mawf-eu maqdawr nanr-euq teumirnae mae. Aqda Miqyaer aqyawf iqbax jawf duidui-eu teumirnae mae. Khmqmaq laer aer-eu teugar teu maqngeur nar khawfni, heugar deuq-anr landuq mawr hmq-anr ir nae dawqcaf irdzae-euq, garnyir kuv nae irdzae-euq dawqcaf landuq mawr hmq-anr pan-anr nae, heugar deuq-anr ircuf khmqmaq-anr dawr-anr nae dawr nanr ma laf nawr. Maqngeur nar, maqdawr nanr nya laf. Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqdawr mawf aqjeq mirnae nga. Iqbax laer aertaq Miqyaer gharduq teunavni jawf nga. Aqyuif aqnyir-anr bi ghovshaw nyani, yawjawf laer aer nar teunavni jawf-eu laer ghovshaw nyani, aqyuif aqnyir-anr ya janaeq-eu mirnae, dawq teugar teu ardzaeq-aer zmq zmqdawr dzeur-euq nar khawfni, iqbax sharpyaeq ma aqyuif aqnyir de. Aqyuif aqnyir-anr bi ghovshaw nya-eu gharduq, aqyuif aqnyir-anr bi sharnoeq gharduq, aqyuif aqnyir heulof-aer bisiq nya gharduq ngar heulof-aer zmq ma. Ngar tiq ghaq taef-aer jawr nae guiqgui jawr ngae tiqjawr, khmqmaq-anr laer ngae yawjawf teugar teu aqjox nga laer ngar heulof sharnoeq ma. Sanqpaq Yeqsur-aq teunavni jawf nga. Sanqpaq Yeqsur-aq teunavni jawf gar dawr-eu nga laer ngar heulof mawr nya. Aqda Miqyaer-aq iqbax jawf laer-aq teunavni jawf nga laer, aqyuif aqnyir-or, ngar heulof noeqkeuv ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur gaqlar-eu laer, gaqler-eu laer, gaq-eu laer, Aqda Miqyaer-eu nawr ngar ngaq gharduq teunavni shaq nga laer, ngaq jeq ngaq nae aerlaf-euq de, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer ya laejae yaf-euq de, khaeq-awr khav gar yadaq-euq, nargawr gar yadaq-euq, shir gar yadaq-euq, aqjaf jaf gar yadaq-euq, jabu jadui gar yadaq-euq hawr nae, iqbax hawr-eu yawjawf-anr yadaq-euq, yadawr-euq, nawr ngeur nawr dawrmawf mya laq? Ghaenya-eu nar, hmqmaq tmq bi dzeur naeqlaf. Garkawv teu hmq-aq, hawnar, sanqbof boftaq gar hawnar, teumya caev daef mae. Aerlawr khawfni, uqdzan gardeuv anrjir-euq mae. Dawqtawvluf, aqdui ha iqbax kakhof-eu, aqyuif aqnyir-or, teumirnae guqbyanq guir nya nya. Teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr kar-euq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr kar-euq. Aerlaer aer ma de. Aqgeu ghaq Miqyaer-anr maqjaceuq nya teu-aq, ir-eu lar-eu garma heulof danr-a. Aqyuif aqnyir-anr, gardeuv-anr, aqyuif aqnyir-anr heulof-aer jashaw ma. Ir-eu lar-eu garma heulof danr-a, aqyuif aqnyir-anr. Aqjox danr nga laer aernar, aerlaer aertaq, Miqyaer-anr maqjaceuq nya-euq teugar teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeq mawr nya-euq mirnae. Aerlef nar, haiq laer aerkaq lef nar, Miqyaer-anr maqjaceuq nya teugar teu-aq, laqkhaq maqcaer nya-euq mirnae. Laqkhaq maqcaer nya teugar teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeq mawr nya-euq mirnae. Haiq laer nga, aqyuif aqnyir-anr. Nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya nar, laqkhaq caer lar nga. Or, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr heulof gaqnaeq laf-eu, heulof mrnaeq laf-eu, ngaq gharduq teunav nar janrnaeq laf-eu laer. Khoerngae tiqjawr nawr Miqyaer-anr jaceuq nya nga. Ardanq bae-euq Miqyaer-anr jaceuq nya lar-eu teu dawqpaeq dawqpur teu-aq, aqgeu jeq nga laer nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya. Nawr Miqyaer-anr guiqlanq-anr maqnoeqmawr nya nar, awrjeq jawrnan nan, uqduq tanqnymr ler nae, aqlaf bafdir nae car nae Miqyaer-euq Miqyaer jaceuq ma aer-awq. Laiq ma, maqpar jaceuq nya mae. Nawr guiqlanq-anr maqnoeqmawr nya nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw gui ngae maqgui jircoer nya laer dawqcar jav-eu mae. Khoerngae tiqjawr nawr laqkhaq caer lar-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya ngae tiqjawr, noeqmuiq nya ngae tiqjawr, khoerngae tiqjawr nawr jaceuq lar mae Miqyaer. Nawr nawq-euq aqma aqda-anr maqjaceuq nya nya laf? Nawr nawqma-euq aqma aqda-anr maqjaceuq nya-euq teu-aq, nawr nawqma nawqda-euq guiqlanq-anr maqnoeqmawr nya-euq mirnae mae. Nawr nawqma nawqda-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya-euq nar, ngaqma ngaqda ngaq-anr heulof-aer cu naeqlaf, heulof shaq naeqlaf, heulof lof-aer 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 janrnaeq laf laer noeqmawr nya-a nar, nawr nawqma-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya-a nar, nawr laqkhaq caer nya-a mae. Ngaq-anr gaq lawr ngaq laer, ngaq-anr zawr gaq lawr ngaq, ngaqda aqma. Khoerngae tiqjawr ngaqma ngaqda khoer muiq-a tmr muiq-a laer nawr jaceuq nya-a mae. Miqyaer khawfni khoerlof dur-euq mae. Nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya-euq nar, nawr jaceuq nya-a mae. Tsawrhaq haq heulof ghae nga jeq. Guiqlanq tser jeq-anr maqnoeq mawr nyani, maqnoeq ni, shaqzanq nargawr tiqjeq nae noeqtsov taq-awr nae Miqyaer-anr nuima paer paer jawr nya nga. Miqyaer maqjaceuq ni heulof jawr nya nga. Myavnuiv myavbaef baef-ir taq-awr nae jawr nya nga laer. Aqyuif aqnyir-or, heulof taqghae, heulof taqghae de, heulof taqghae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr. Yawshawr saflar arsiq ghoeq siq bisiq lar-awq. Yawshawr saflar ghoeq siq arsiq teugar teu-aq, ardanq bae-euq siq maqsiq dovle gar, arsaq saq-eu siq maqsiq lar nya nga. Aqjeq mirnae maqsiq lar nya nga. Arsaq saq-eu siq-aq aqgeu jeq arsiq nga nar, yawqha-euq nuima-anr ghaqler. Yawqha nuima-anr ghaqler aer teugar teu-aq, mirtsaq khoertav-euq dawqtawvluf ghaqler gar aermawf mae. Teugar teu ardanq bae-euq arsiq khoersiq jeq ter yabi siqdov nga. Ngar haeq nymr gar nymr nymr laer teu ghoeq siq-eu garkawv ja ma. Ardanq bae-euq siq teu-aq gaq-eu jeq. Gaq-eu teu-aq aqjeq arsiq nga laer nar, Miqyaer nga. Miqyaer teu-aq, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 8 lafkhoer-aq, maqgaq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqsiq nya laer aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer. Nawr gaq-eu jeq maqsiq dovle khoer-aq, Miqyaer nawq nae maqjawr le nga siq. Miqyaer nawq nae maqjawr le nar, nawr tiqjeq arsiq maqsiq nya. Tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu lof-aer, aqyawf aqgaf cirni ni ma ma laer, aqgaf cirni ni ma naeq-aer maqtsov tsaf taq-eu uqpyaq yawqpyaq navluf arsiq maqsiq le nya laer aertaq. Nar teumirnae Miqyaer-anr, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae gaq-eu arsiq teu siq jeq ter yabi siqdov nga. Miqyaer-anr nae oe mir-aer dawqtawvluf, yawmuiq dawqpae, yawmuiq dawqtawvluf-eu dawqpaeq dawqpur taq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer jeq ter yabi siqdov nga. Gaqlaqtiv deuvma, Jarlif jav nar pancawq ghae-aq. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 23 aertaq-euq, Yawshawr saflar arsiq yawbae siq-aq gaq-eu jeq teu mae. Teu-aq Miqyaer-euq gaq-eu jeq. Miqyaer nga gaq-eu jeq. Miqyaer pyeuf nga, Miqyaer yabi siqdov le nga, aqdui ha-euq khoer-aq Sanqpaq Yeqsur yabi siqdov le nga. Gaq-eu jeq siqdov le dzeur-eu nar nawr laqkhaq caer nya. Nyiq siq tiqsiq taf laer siqle mae. Laqkhaq caer nya lar, uqshoe aer maqlawr, nawr Miqyaer-anr siqnya dzeur lar, gaq-eu arsiq siqnya nar Miqyaer-euq noeqmawr lar. Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Miqyaer muiqnaeq laf-eu, Miqyaer khoer-eu nar, or, laqkhaq caer nya ma. Uqshoe Sanqpaq Yeqsur nae aqdui gharduq shirdanq daqdeuq khoer, laqkhaq caer nya lar, laqkhaq caer nya lar dzeur-euq lawr-aq, smr siq tiqsiq taf laer siqdov-eu mae. Nuisar of, nuisar taf laer of nya lar mae. Nuisar of, dawqtawvluf Miqyaer-anr aqghoe aqma taqcoer lar. Or, Miqyaer ngaq-anr heulof gaq laer nuisar of-eu, sarlaevni daef-eu, sarlaevni daef dzeur-eu nar, heulof pyeuflar dzeur-euq nar, teu smr siq teu-aq, Miqyaer-anr taf-eu arsiq, Miqyaer-anr taf-eu arsiq teu dzanq nar, ardanqbae dzanq nar, nyiq dzanq tiqdzanq ir-anr ma. Teu smr siq siqdov le dzeur nae nuisar of-eu arsiq, smr siq tiqsiq nuisar of-eu arsiq siqdov le dzeur nar, oeq siq tiqsiq taf laer siqdov le nga. Heu-aq nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, khoer smr siq javlar dzeur-euq nar, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr nawr jawr anr le dzeur-awr nae yawshawr saflar nawq-anr uvlanr luf mae. Nuinoeq ghawqmanrni noeq nya lar nga. Nuinoeq ghawqmanrni noeq nya lar teugar teu-aq, aqcawq nae nawq-anr mr doer laf-eu janr doer laf-eu gar nawr tserpav bipav nya nga. Teu-aq ngaq-anr maqmuiq jeq janrnaeq laf teu-aq, aqyawf maqsiq nya mirnae janrnaeq-a nga laer uqshoe Sanqpaq Yeqsur nae aer-eu lof-aer, aqyawf-anr tafsaef-eu deuq-anr, aqyawf-anr taf-eu deuq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae nar, aqyawfmaf tiqjeq siqnya nae janr maqngeur-a laer, oeq siq tiqsiq siqdov-eu dzeur nar, nawr nuinoeq ghawqmanrni noeq nya-a dzeur-euq nar, nawr heulof noeq nya nga. Ngaq-anr yaeqbawq saerlu ngaeqlar-eu, ngaq-anr dawqdoer ngaeqlar teugar teu-aq, aqyawf-aq tiqjeq maqsiq nya mirnae janr ngaq laer, haeq teu siq siqdov le dzeur-euq nar, ngaq siq tiqsiq siqler ma nae, aqgeu jeq nga nar, ghawqshaq gaq-euq. Nawr aqyawf-anr, aqyawf tiqjeq maqsiq nya-eu mirnae janrnaeq laf nga laer noeq nar, nawr aqyawf-anr ghawqshaq gaq lar. Aqyawf-anr ghawqshaq gaq lar, aqyawf-aq maqsiq nya mirnae janr nga laer, aqyawf maqsiq nya mirnae nawq-anr dawqdoer janrlar nga laer, nawr arsiq ngaq siq teu taf laer siqle dzeur-euq nar, kof siq tiqsiq pawv laer par siqle-a. Nawr aqyawf-anr ghawqshaq gaq le dzeur-euq nar, nawr yawmuiq jeq mrnaeq lar taef. Kof siq tiqsiq-aq yawmuiq jeq mr ma mae. Yawmuiq jeq mr nar, aqyawf maqsiq nya mirnae heulof-aer janrlar nga laer ghawqshaq gaq haw gaq dzeur nar, kof siq tiqsiq taf laer yawmuiq jeq mrnaeq-a. Aqyawf-anr ghawqshaq gaq naeq-eu, aqyawf-anr yawmuiq jeq mrnaeq. Yawmuiq jeq mrnaeq dzeur-euq nar, shif siq tiqsiq siqdov shaw, safjav zif. Safjav zif teu aqjox zif nga laer nar, nawr yawmuiq jeq mrnaeq khoer-aq, aqyawf-anr ghawqshaq haw gaq-awr nae yawmuiq jeq mrnaeq khoer-aq, harnoeq harlov lar nae taef mr maqngeur, aqmyan khawfni mrnaeq-eu, aqmyan khawfni mrnaeq-eu, safjav zif lafkhoer mrnaeq-eu. De, nawq-euq nuinoeq nuidur harlov lar ngae mr maqngeur de, aqmyan khawfni mrnaeq-eu. Hae, shif siq tiqsiq taf laer siqdov le sawr. Nawr heu shif siq tiqsiq siqdov le dzeur-euq nar, yaef siq tiqsiq-anr taf laer siqdov le mae. Aqgeu jeq-aer siq nga laer nar, hawjeq, aqgeu jeq-aer siq nga laer nar, laer, aqgeu jeq arsiq-a. Safjav zif nar hawjeq lawr, nuinanq nuiyu-anr, nuinanq nuiyu taf laer anrlar mae nawr. Yaef siq tiqsiq, nawq nae mr-euq safjav zif zif mr-euq khoer, dawqtawvluf mr-euq khoer, nawr-aq, nawr bym nawr nya mirnae mr laer maqngeur laer nawr taf laer, yaef siq tiqsiq taf laer siqdov-eu mae. Nuinanq nuiyu anr-eu arsiq. Ghaqkhaer Beqtuvluv hawr nae ghaqkhaer Yorhaq, aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-anr kuirshir shirluf gar bican nya lar-euq khoer, aqcawq yawf-anr haw-eu mae, aqcawq yawfmaf-anr haw-eu mae. Ur, teunyaf arnavni nya-anr ngaq laer, tsawrhaqzaq-anr bi garma bican nya ngaq laer. Khoerngae tiqjawr ghaqkhaer Beqtuvluv hawr nae Yorhaq jov-aer naeq nga nar, nawmaf ngaq-anr aqjox hawtsov taq-ir, nganyaf nae Miqyaer yawzeu baw-euq baqdanae bi taqler-eu nga laer noeq lur maqngeur-a de. Teughaq aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr jan-euq baqdanae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur jan-euq baqdanae Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf lavsav taq-euq mae laer Sanqpaq Yeqsur jaceuq-awq laer hae, nuinanq nuiyu khanqsaer maqtawv ni, Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer daqnaeq-eu arsiq yaef siq teugar teu siqdov shaw. Teu siqdov le dzeur-eu nar, ghoeq siq tiqsiq taf laer siqdov le mae. Aqgeu jeq nga lar, yawqha-euq nuima-anr ghaqler. Dawqtawvluf ghaqler jir mae nawq. Haeq teu mae aqyuif nyir-or. Ardanq bae-euq siq maqsiq dovle gar nyiq siq tiqsiq maqsiq dovle nya. Nyiq siq tiqsiq maqsiq dovle gar smr siq tiqsiq maqsiq le nya. Smr siq tiqsiq maqsiq le gar ngaq siq tiqsiq maqsiq le nya. Aqyuif nyir de, heulof mae yawshawr saflar arsiq. Aqyuif nyir-anr, mirnae aqyuif nyir ghaq heulof bif. Aqyuif nyir haeq gardeuq nymrcif cantae luf-eu teugar teu-aq, เสียงหายไปค่ะ Awq, tersar maqgaq-aer nya laer bof laf ma de gardeuq. Gaqlaer mya laf nymr tiqpov bof khof-iq naeq sir-aq sawr-aq khawf ni. Teumirnae aqdui ha yawshawr saflar arsiq teugar teu siqdov le dzeur-euq nar, nanr nae Sanqpaq Yeqsur-euq aqghaer maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq shaevdzeuf dovlar mae. Aqyuif nyir, nar-eu mirnae aqyuif nyir heulof-aer ghaq heulof bif ma nymrcif-aq. Aqyuif nyir-anr haeq nishawq cif khawf ni, ngaq nae dzoer ma de, nishawq cif khawf ni heulof-aer lar nae aqyuif nyir nae dzoerlar ma. Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-euq aqyuif nyir. Haeq gardeuq-anr tiqpov bof-anr lef sher tiq ghaq-anr shar ma de gardeuq-anr tersar byov nga laer maqgaq lar nya laer aertaq nga. Nar teumirnae gaqlar aqmya laer gardeuq shar ma de gardeuq hawluf-eu aqgeu ghaq khawf ni tiqpov bof-anr lef naeq de. Teumirnae aqyuif nyir-anr heulof kurcawq ma. Aqyuif nyir-anr haeq iqnan khof laf guiq nae gar ghoeq laf keuv jawrkeuv laf nga. Guiqlanq huiqma, nawmaf-anr guiqlanq za taef-a. Aqyuif nyir-anr haeq gardeuq-anr, haeq gardeuq-anr guiqlanq dawqmaeq taq gar shar tsaf ghae-a, cae ghae-a. Cae ghae nar, nawq-anr khawf ni Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif mae. Ngaq nae mr-eu shar-euq teugar teu mrpoeq lafsawq Miqyaer ngaq-anr bif-eu lof-aer, nawq-anr khawf ni khoerlof-aer bif-euq mae. Ngar mrpoeq lafsawq aqjox za nar, nawr khawf ni khoerlof-aer za-euq mae. Aqjeq mirnae, nawr khawf ni ngaq-anr, nawr khawf ni Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu jeq pyeuf-eu mirnae, nawr yagaq-eu lof-aer nawq nae shar tsaf gar aqcawq khawf ni yagaq-eu mae. Aqcawq nawq nae shar tsaf gar maqya haw khawf ni, nawr nuima cawba-eu maqngeur nar, Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer gar mr-euq nuima anr dzeur-euq taef-aer khawf ni, tiqghaq-iq maqhaw lar-euq lawr khawf, nawr khawf khoer za-euq mae. Za dzeur-euq mae, nawq-eu nuima keuv dzeur-euq mirnae, Miqyaer-aq nuima keuv gar haw-awr taef mae. Nar-eu mirnae aqyuif nyir heulof-aer noeq ma. Guiqlanq mar de gardeuq-anr gar bof khof lef ngar, miqpaw muiqlaeq gardeuq gaqlar mya laer, gaqlar mya laer gardeuq bofnaeq nga-eu, guiqlanq mar de gar yawmyaq bof khof-anr lef nga de, gaqlar mya laer, guiqlanq mar de, uqshoe bar paw laer aer-a nawr, gardeuq paw laer aer-eu tiq ghaq bof-anr lef taq, aqyawf-euq pyaq-eu zawqjir-anr guiqlanq shar caw naeqlaf laer, guiqlanq saflar paw artiv gurlarni guiqlanq shar caw naeqlaf laer, aqnymr gar guiqlanq shar gar ir-anr ma aqyuif nyir. Gar nyanlar mya ngar kuqbyan guir mya aqyuif nyir de. Gardeuq guiqlanq shar caw naeqlaf laer bof laf taq nga laer gardeuq haw ma aqyuif nyir de. Gardeuq tiqhaeq aryamq jur nae caef haw ma. Tiqkhaer khaeq aryamq jur ma, tiqkhaer khaeq. Guiqlanq shar caw laer boftaq nga laf laer gardeuq haw ma de. Uqduq tanq ma saqlaq-or, gar ghaq boftaq nga de. Uqduq tanq ma saqlaq-or laer boftaq nga laer uqduq tanq ma de. Yawqghaq navluf uqduq tanq ma de. Aqgar hawluf-eu yawqghaq navluf-anr heulof-aer kurcawq ma de. Nishawq tiqkeuv tiqkawv lof urlar nae aqduimaf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe nae, aqdui ha guiqlanq saflar paw-euq, guiqlanq saflar paw dzardzaq-awr nae, mawrdo shiqshaq teu tsur taef maqngeur lawr. Shiqshaq jir paw taef tsur maqngeur. Saflar paw khawfni tsur oe ni bi tsurlar-eu dzardzaq kar-euq laer heulof kurcawq ma. Teumirnae Miqyaer nae aryamq zmq kar-euq laer, aqnymr-euq aryamq teugar teu-aq, zawr khav yawr-eu aryamq mirnae aqdui ha Miqyaer-euq dawq ghawqmyani ya narhaq nga aqyuif nyir-awr. Gardeur boftaq nga de gar laer aqjox boftaq nga laer nar, พลอย laer อธิษฐานเผื่อ ให้หน่อยค่ะ laer boftaq nga nar gardeur boftaq-eu, gardeur boftaq nar, อธิษฐานเผื่อครอบครัวหน่อยนะคะ laer boftaq nga. และด้านจิตใจ แล้วก็ด้านฝ่ายวิญญาณค่ะ laer boftaq. Teugar teu tiqghaq nga de. Aqmiq aqyir, ghaq saqlaq mir-a de, aqnyir saqlaq-or, Miqyaer bosav luf laer, Miqyaer bosav de, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf, Miqyaer bosav luf, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Gardeuq-anr, naqbawr gaqduq guiqlanq shar caw, guiqlanq shar caw ma le gaq keuv. Hawrjeq nga, saqlaq Daqbir-euq yurdanq aertaq nga gardeuq guiqlanq shar caw naeq-a laer, naqbawr-eu gharduq laer aqjeq aqjeq, de guiqlanq shar caw ma de. Gardeuq-anr guiqlanq aqjeq laer nga, sharnaeq laf, guiqlanq shar caw. Ode, guiqlanq shar caw ma de, guiqlanq shar caw ma, guiqlanq shar caw ma. Haeq gardeuq-anr guiqlanq shar caw ma de gardeuq-anr, guiqlanq ma de gardeuq narhaq naeqlaf-eu caw tae naeqlaf-eu de. Haeq gardeuq-anr guiqlanq shar caw ma. Tiq nar, hawrjeq zawqjir-euq garkawv yawqghaq navluf-eu gardeuq hawluf yawqghaq navluf nar, gardeuq-anr bof-anr lef-eu ghaq-anr beu tsaq ya tsov naeq nga lar, pawai laer nga aqyawf nar, nargawr-eu garkawv de, uqshoe ba zawqjir khoernar beu guiqlanq saflar paw artiv gorlarni nar, tiq ghaq tirghaq ghoer gaq jeq nar ni nar, nargawr-eu garkawv, COVID garkawv maqngeur nar ni, COVID garkawv maqngeur-awq, nargawr-eu garkawv nar, smq kawv tiqkawv nar, gardeuq-anr narhaq lar-euq teu yawqghaq navluf guiqlanq saflar paw-euq arsiq siqdov-eu ni, saflar-euq arsiq ghoeq siq-aer siqdov-eu ni, heulof ma de. Nar, heumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer haeq gar guiqlanq shar ma. Smq kawv, ardanqbae kawv nar, zawqjir garkawv, nyiq kawv tiqkawv nar, nargawr-eu, smq kawv tiqkawv nar, gardeuq-anr narhaq-awr nae, nuima gaq-anr ir-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqdir aqma-aer pi-awr nae yawqha-euq daefzir-anr arsiq siqbi siqdov-eu gharduq, guiqlanq tiqkawv lof shar ma. Haleluya, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawfni nawq nae aryamq bifnaeq laf-awr nae, tiqkawv lof-aer yadzoer lar-euq mirnae guiqlanq huiq mir-a. Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan garkawv taqdov taq-awr nae dzawgeuf-eu taq, nawq-euq maeqbawq ya yurgeuf-eu taq, heulof ma aqyuif nyir-anr, heulof ma Aqda Miqyaer-anr, Kalizaq armur nae-aer yagawf-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae laer aer garkawv hawr-eu, Sanqpaq Yeqsur nawq nae yadaq-eu garkawv. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan ngamaf gardeur lar nae ya narhaq lar-euq yawqghaq navluf-eu daefzir-anr nawr jawr nae aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer gaq-anr ir-awr nae, nawq nae ghawqshaq gaqnaeq laf-eu, nawq nae ngamaf-euq gharduq daqnaeq laf-eu teugar deuq-anr ngamaf noeqmuiq nya-awr, nawq-eu guiqlanq-anr noeqmawr nya-awr, laqkhaq caer nya lar-awr, nawq-anr jaceuq nya tiv keuvni nawr jawr nae sheuq. Aqda Miqyaer-or, haeq gardeuq-anr pawai laer aer-eu ghaq-eu zawqjir-anr noeqmawr mir-a. Nargawr-eu jav-ar laq, shaqzanq jav-ar laq. Aqda Miqyaer-or, shaqzanq nargawr-anr yurdzae naeqlaf laer ngamaf maqpar shar ma. Aerlawr khawf, shaqzanq nargawr khoer yadaq ngae tiqjawr, nawr ngamaf-anr buq-ir garma bifnaeq laf-awr nae, nawr ngamaf-anr artiv bi gorlarni, artiv khoer, saflar paw artiv khoer ghaq bi khavlar-eu laer nawr bi keuvle mae laer ngamaf siqduq nae hawmawr nyani, zaqsiq tsawrganr anr nae tserpav bi pav nyani nawr ngamaf-anr bifnaeq laf, ghaq khoer bifnaeq laf, daqcoer ni ghaq khoer bifnaeq laf laer nawq-anr shar ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, haeq aqyawf pyaq-eu zawqjir lafkhoer guiqlanq saflar paw artiv gorlarni, artiv khavlarni, tsawrkhav khavlarni, nawq-euq dawq khoer pitaq-awr nae, aqcawq jawrgar ir ngae, aqcawq-anr ghaq bifnaeq nya-awr, aqcawq-anr guiqlanq bif nyani, heu tiv keuv nawr sheuqkeuv naeq-a laer nawq-anr shar ma. Heugar nae nar, gardeuv narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu zawqjir lafkhoer nawq-euq guiqlanq za-eu zawqjir laer bipyeuf laer nawq-anr shar ma. Aqda Miqyaer-or, haeq gardeuv-anr nargawr-eu shaqluf-eu yawqghaq navluf, ngaq nae maqya mawr-euq boftaq-eu tsaq maqya tsov-euq jawrbawm, Aqda-or, haeq nawr-aq dawqtawvluf uvlanr luf-awr dawqtawvluf siqnya-euq Miqyaer mirnae, yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer toeqciv-awr nae yawqghaq navluf-eu nargawr nawr lavsav naeq lawr. Nawr aqyawfmaf nuima-anr lavsav naeq lawr. Nargawr-eu jeq jav-eu khoer Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq naeq lawr. Nawq-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq lawr. Nuima-anr nuisar nawr bifnaeq lawr. Aqda Miqyaer-or, haeq gardeur jawr-eu gar mrcawq saqlaqma burdawq-euq aqma-anr noeqkeuv mir-a. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, aqyawf-anr khawfni muiqdzaeq dzaeq-eu garma nawr pandanr naeq-awr nae, aqyawf pyaq-eu zawqjir-anr khawfni nawr nuisar of-eu jeq bifnaeq. Aqyawf aqma-anr khawfni nuisar of-eu jeq nawr bifnaeq. Nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma. Aqda-or, haeq gardeur-anr narhaq-eu yawqghaq navluf iqnan yagaq-eu dawq teu dawqtawvluf yawqha-euq nuima-anr jir uiq taq-awr nae, heumyav taef maqbi jir ni uqyir-awr, Jarlif gui-awr, yaerbof gui-awr, dzardziv dziv nyani, pyaevtser nyani, nawr jawr nae aqyawfmaf-anr sheuqghae mae. Nishawq maqngeur nar, ngamaf tiqpov parya dzoer ngae khawfni muiq-eu yawshawr saflar nae bifnaeq-eu dawq yurdov-awr nae ghaq bifnaeq nyani nawr jawr nae sheuqghae mae. Gar nae nar, Aqda Miqyaer-or, haeq yaghawq-ir nae aqjeq yamr yashar maqkaq nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghovshaw ma. Aqmeq. Aqyuif nyir-anr guiqlanq ma de. Aqgar deuq-anr, tersar tiqbymr nga laer par boftaq-euq gar dur dur-a jov-aer. Guiqlanq ma de. Aqyuif nyir-or, haeq gar deuq-anr arsaq saq-ir ngae, aqdui ha dawqcar tiqbymr nar ma. Ya've Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifluf laer dawq ngaeq ngae taq-euq dawqcar-anr narhaq-aer ma. Nar mirnae, aqdui ha tiqkawv lof-aer tiqpov par dzoerlar ma nishawq cif. Nymrcif-aq, heulof nar ngaq ma de. Naqliq kof laf guiq-eu nae ghoeq laf guiq-eu keuv jawr keuv naeqlaf-eu, nawr nmr sarjax zif tiq ghaq ngar laer mawrlar nga. Nar teumirnae Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif taef-a. Nawr Miqyaer-euq dawq narhaq-eu paw laejae-euq mirnae, nawq-euq laejae-euq arpoeq teugar taq khavdui dui-awr, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif taef-a laer, haeqgar dawqcar teu bymr-euq danzar nae ngar nawmaf-anr khawfni ghaq heulof bifnaeq ma. Miqyaer nawq-anr, nawr tanqshar ngae, Miqyaer-euq myavpyawq khoer nawr jawr baw ciqpyawr naeqlaf-awr nae, nawq-anr guiqlanq bif-eu. Nawr dawq ngaeqcawq ngae Miqyaer nawq-anr or laer uvtoq naeqluf. Nar teumirnae dawq maqngaeq nya lawr khawf, dawqcar teu bymr-anr nae nawq-anr dawq ngaeq ghae naeq ma. Dawqcar teu bymr khawfni bawrtsanq-anr, bawrtsanq sanqbof arhu Miqyaer nae pirma-anr dawq bif-awr nae, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr dawq bingaeq ghae-euq, guiqlanq bibif-eu dawqmuiq bif-eu dawq pyeuf-eu mae. Nar dawqcar yurdov taq nae cartaq-euq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or laer kur ngae, har kur ngae, Kalizaq deuq-or laer kur-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq. Nar teumirnae aqdui ha dawqcar teu bymr-anr narhaq-ir ma. Ngar gardeur maqlaeq hmq taq aerlawr ni ngar aqnymr tiqhaeq aryamq zmq nae, aqgar deuq naqli aqcir tiv-eu teumyav วินาที zmq nae gardeur yurdov-a aqyuif de. Aqgar nymr tiqkawv lof-aer narhaq-ir kar-euq. Shalom, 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 tsawrjeuq-anr bifnaeq laf-awr, Yaqvae Miqyaer, nawq-euq myavpyawq ngar dawqpaw tiqpyawq le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, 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 aqmeq. Yaqvae Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yaqvae Miqyaer, aqyawf myavpyawq nae nawq khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yaqvae Miqyaer, aqyawf myavpyawq nawr dawqpaw tiqpyawq le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Aqmeq, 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 aqmeq. Shalom, shalom.